O folo fatu ma fatalo fatu si fongo le taia fou a o tau ma fai atu lana tautua a walo tō pa ia sa moa i le nei vaenga o le aso wharaile i le nei tūlangi. Ia, na ia leo le manatu ele alo e se lava la mātou tautua a le au nanga fo i le si fongo le taia fou tātou te matua i o atu lava i luma o le atua ina ia o tātou sula pea lo nā lofa ma lo nā ngalelei. Ia mase i o tātou whanau no manu iai. A o tātou iai fō launga tau whaai wi o le nei vai aso. Ma o na tiute, ma o na ngā luenga sa whenga iai. O na o tā pāi lea le nganga whaanwalo o tau whinangalo. Se mapute isia ni lava. Mai le pisi a i tiute ma whaiva o le nei aso. A tātou vivi i le atua. Tātou tāpo i atu i le tua i le ni vaenga o le aso i se vi inga o ta pena mo lana fio tātou te pepese ai. O lea o whaia se tātou talo, tātou ifo, ma te talo i tua. Leli e lo mātua tua whaama maui. O atu lava ma le loto whaamau lalo lau whanau i au luma i le nei vaenga o le aso. Se o mātou sula i na pea vi inga o lau fio leli e. Se i o mātou sufi i lo finangalo. Pese a sautali mai ia i mātou le nei vaenga o le aso. A o whea ngai ai i mātou le li e ma le pa ia ma le silisili ese o lau fio. Mātou wafe mai lava le atua. Se i o mātou vivi i a joe. Ma o foi nātu pea o mātou loto whaamau lalo e whaafitaia lau pule whaasoa. A wā o le pule silisili ese lea lau fio uola i pea i mātou. Mātou wa aia pea le mātango fio lau fio. E ala ia unga luenga malo lo fatu noa ia i mātou le ni aso. A wā wa e to pule pea i la mātou fo launga o whaia nei. Wau no ai mātou mani pua ngā.
awa o lo lima ta ina e lau fio mātou wala uma. Le mawai lo mātou loto whaaftai le li e. Ina ua mali lie o pea o mātou manao. Au e tausi mai pea ia i mātou i o mātou o langa whaaletino. Te le lawai na o mātou mo vale. Ma o mātou losi vale le li e. I mea o le soifuanga ma le ola nei. E pitai wa umalava o nā o mai i mātou e lo mātou wali i whaolo i Jesu Kiriso o lo wano. E ala e le te talo ina i awani i o mātou popole. Pole a whape i le isi se kone o lo mātou ole le lumanai. O a mea o le a tausiai i mātou. Awa umalava o na wha mawhana mai le lo mātou ori i whaola le li e. Ina i o mātou ori mea i te tau male aso. O le whaasoa pa ia lea lau fio. Ina i a mali lie ngō fia i o mātou la mona. Mātou whaaftai le tamai. Awa o ala fua umai e te whina ngalo ai. Ina i o mātou sāwa vali ma le manino ai i le lofa o lau fio. Le fio mai o lo walo le li ie. O le whailonga lava lea. E maa whana ai i mātou. I lo le fia tu la fo ino i mātou le li ie. Na e suia a to toa ai. Whai ngā taulanga i a ano o manufasi. Ma o lātou toto le li ie. Sausawina ina ia maa ngalo ai ang sana. O le taulanga tūtasi na e tapena. E ala mai a Jesu Keriso lo mātou whaola. O lona toto ua whaamamaina ai o mātou leanga ma o mātou whaletonu. O lona tino na whaamomomoina le li e ua ato toa ai. E whaamanga longa ua e saunia ma tapena mo i mātou. Whatasi ai ma ua awa onga le li e. E loto te tele ai pea ma mawhanawhana i mātou. O wai ui lava ia whailonga te tele, ma ia wā vengana e saunia mo i mātou e ala ia Jesu Kiriso. E ale whaamaina i mātou lava, ma o mātou whanau fowina. E ala e le vai, ma le ngang pa ia na e te pena mo i mātou. Mātou te whatuatua ia i le li e. Le ala lea mātou te sao ai, i le mālo wa e sao nia mo i mātou. Ina ia toi whanau fowina i mātou le nganga e peo nā o mai Keriso, whaaftai lo mātou tamai. Whaaftai le li e, ono lo ono sai ma lo whaparepale mai ia i mātou. Tele ai no mātou alanga ina o vi inga. Ai tau mamao mātou loto malau fio. Neri ielo mātou tua pa iai. Mātou ai oi pea. Ina ia e aoa o ina pea i mātou leri ie. Ina ia ola i o mātou manatu. O uma ona e fola mai e ala ia Keriso. Le manuia tu mau mātou te pale ai. Ina ia ta pena o mātou loto le ali e. E ala i lo sa ili mai, i le toia fio mai o lo walo. Mātou tali pea ma le ono sai, ma le malama ato toa le ali e. E ui na whaingata ia i mātou. A le alofa lea o la o fio mātou te loto te tele ai. Pe ao mātou whaitau i au a whianga pa ia le tamai, whaaftai. Mātou wholaunga i le nevai aso whaaftai ina ua e taita ina mai mātou isi ui o ngā luenga o le nevai aso. Mātou wa ai atu le tu la fwa e o la o fio i o mātou ola. Ona o mātou fia lama lea ma oli le li e.
awa olo ia I mātou se atua, ma mana ma se atua alofa, whaaftai. Pule pe la o fio mātou loto le li. Me se o mātou ola ina ia e whaasawina I mātou mai pōponga. A mātou iai pea I le wholongo tau whahai o le neto sanga. Whaaloto teleina pe la o fio mātou tangata. Ai o mātou ta pena ma le fia le li e. E te le tu la whai mai I mātou. Pe ao mātou whatotua ma le salamō le li e. Ona e fia sila alofa mai lea ia I mātou. Whamawhanawhana mai la o fio I o mātou ola. I le whai unga o le nei mai aso. Ma o mātou ta pena ai o mātou loto. I le asa sāpati o la o fio o mua mai. Awa I mātou. Whamanuianga whaleanganga mai la o fio. I le ngata o asa sāte tasi. Ai o mātou sa ili lamba mātou le li e. Ina I o mātou pa I atu I tu pao lo la e le tuai. E ala I lo alofa silesi. Ona mawhanawhana I leo I mātou. Lo mātou ta mai. Ola mātou ta tano leo. Ina ia e lofa. Ma ia e whaafofonga ina mai. Nanga salama mea wa le wai mātou le tātou mawhtanga le ta mai. Alofa ma ia e whaamangalo mai. Talo le ma leo lenga. Wala tu pe lo mātou li ima lo mātou whaolo I Yesu Keriso. Ma ia vi ia I pe la o fio le ta mai. Nei se ia o I le whaamau. Amen. Time you find a time. What's that so Famalosi I awale fa e wina mama le ala Timui amalaina awale timau If I'leina Famalolosi Matau mamai Olo ilelagi lo tawi Olo patalima How my love to us So tell me why On a manu malo Ia talo Ate aganga Maleo pa iyo malama Wala sabay The city of Hallelujah Pamalolosi Matau mamay Olo ilelagi lo tawi Patalima Ia taule tawa
Laua te elangile tu te mutangi. Lau sa tātou whapolo foi o se whasangi. Se o tātou suni ma sula leo lofa o le tua. Ia wālana te inga e loutou soifua e le nei aso. Ia, tu mawia ia te ia lona lava mamalu ma lona vi inga. A whanaunaunga ia ina ia malie i lana whaafonga anga o tātou manao. Te nane foi wa tātou whainga taulanga ia vi ia i pēalo nanga lelei i loutou soifua a o sa mātou ola tautua. Whawhelo ia tuailai le nganga whaalalo. Pa ia o lo tātou atinu. I tu langi e se ese o le lalo langi nei. O lo o a fio ma saili malo ai lo tātou atinu. E le ngata o whafo mai ia a o lo tātou atinu lam fo i Samoa. Whatalo whatuai ma whawhelo ia tuailai nganga whaalalo. Le au nanga le nisi whalualesi o si whanga o le taia whau. Tā whatolo o pa ia o lo tātou atinu. Ia, mātou te whawhelo ia tuai e le māua lunga ma le pa ia o tamasā o le langi. Whioi o le tala le lei o au na tutofia le tua i whata whaitaulanga e se ese. O lo o tu turi vai le ngase ai. Ia wā le lo tō whaiva tatalo. Whaasifo i le tua i na ia soifua manuia lo tātua tunu o Samoa. Ia ma ia soifua le lei ma māta tau. I lona sili ese ma lona lofa. Whata whaitaulanga ese ese. Whioi o le tala le lei. Au tō sunga i toi ina mau tō wharitua. E te nane whoi o lau whainga luenga whaiwhi au mau tō wharitua. Whionga i sea mau tō wharitua. Ia le ngata i lea whaawheiloa e tuo i le nganga whaalualo. Sunga i e pikopo mau lato wharitua o Presidente o Stake e te nane le maa walunga whoi o le nā maenga o le Kalesia. Whaawheiloa i whoi le nganga whaalualo le whionga le aki e pikopo pa i o le itua insa. Ia, le a whio te akono mau lato wharitua ma le au whainga luenga whasoswani mau tō wharitua talofa lafa. Mau tua tuia o tō pa ia whaale langi ia e o tō pule laa e te nane whai o lo tō soifua ofo a wale tua malona malo ia ina ia māwalu ngai pēse vi inga o le tua ala ia o tō ngā luenga mamana. Whawhelo e tua le ngang whaaloalo e le tū vai
o tama maainga o ainga foi matama e le ngata ilea ia o pa ia tō mua mapule i tu au mala tawa ainga le taima le va o fonoti whawheiloa i le nganga whaalolo ia i le fiole wharanga folu no wha maupua tēnā ni whoi pa ia sua ma le vai whanua fo mai tūlangi o sa ole masala o mua ma le lau niu na sae lua pa ia la vaia e tau se tam mātutua fiole fionga le lau nā mutasi e tēnā ni whoi fiole whatui au wa o tō maupu mano tele ia o pa ia la vaia e tau se tū mua mapule tam matua tēnā ni whoi lau wa o tō ia wa atoa sa moa talofa lava e tu vai o whaletua matausi sa wao mo te maitai e tenane whae le lau te lenga o lo tātua tenu i tō pulanga te ravau tolu marwha i se io o whanawiti ma lo so i fōmunu e mene lange mamā pape whae wha whailoa i atu tai o whainga malo e lua tuila manua e tenane whae o sa mo tu tō tasi ma lo so i fōmunu e ma lo tō whaiva ma o tō tiute ia wala fo'i te ina o whainga malo e lua o le whanau o le tua ina i o tō tai ma le lofa tai ma le whai mea tonu ia au noa ma ni vaenga e ono levi i aile atua i o tō ngā ruenga ma ia alawa tūlanga o iai ma tō te whawheiloa ia tūlanga whaaloalo tālo whalaba ia lenga te lea ia o pa anga foi ma me mai le nei fale walesi o mafuta mai ia e whawheiloa ia tuai e le sunga ia amani sua su ne ma au i matangi ia o le uso ia sai pani amitua na i malor soi fua monia whaftai tele lava e lo tau soi fua lau le lei tātou wheiloa ia e le nei ia soi lenga te lea ia o le whawheiloa e tu le whetalainga ia fia ui vi taua to lima tāno walawa tif ma lor soi fua monia siu tau songa le mafuta mai Tacoma, Washington, talo whalama Helen, ma lol soi fua. E le mana tōlo mnuia o lua, ia, ma fionga ia alo o runga ono, ia, ma le no whaalo, whaaftai tele lama i le whaatasi mai. Ia, ma mo o tō umalama o maua mai lunga le Facebook Live, e lenga te leo, ati tā leni, ma lol soi fua mnuia, ia, su nema au i matangi, tāno whalama, alo i lo tō whawheiloa i mai, whaamanuianga e pe o nau tō sāunua i ai awan nei o nanga, ia le fo i lau wheiloa i mai mako moangu tuti kako pau, tālo whalama, ia tātou tau whai whaamalo lava, o le vi inga o le tua, ia fo i pēr i a teia, wa o lana tau singa malona pui i lo tō soifua, male mafuta atu, ia o tātou wheiloa i ai le manuia, whaaftai tele lava, e lenga te lea, o le pai o le atunu o lo mai moina ia maua mai le nei o nanga i lunga o le face YouTube ia te nane foi o le Instagram ia ma le app o no mātou whangaina e tau tua i pēr lo tō pa ia ma lo tō malu whalau tele le mātou whawheiloa ia tātou se pese lea tātou te fiai ia ma o mātou ofa lofa atua i pēr i lo tō pa ia ha o tō mafuta mai si mara whawhonga Tango fiele mafaye upuna fa amatala Uanu mereta sifo ioe ile pasifika La Samoa Famu amua le atua Oia lo fa'abae O te alofa ia te oela o Samoa Le mawhai o nanga lola unu usa o
ai eu ina o malanga I papoi atunu ese ela mapai una nalo oi samo lau pele lau samo lau samo vamos amor de atua oi lau papa te alofa iete o lau samoa lau samoa lau samoa vamos amor le atua o ia lau papa oh mai ni pua pua na vama lo si tu mau pea oh te alofa iate o lau samoa oh mai ni pua pua na vama lo si tu mau pea oh te alofa iate o lau samoa ko ngā whia lava o le lalolangi nei o lo o ai tau malele ai le pa ia o le atunu tātou te mawhau lo i le tātou atunu o Samoa ia o se atunu e pele i o tau finangalo ma o tātou loto e pe ia o se ata whaasolo e toi tongi mai i o tātou manatu ma mawhauwhaunga mea sa masani o na soifua i le atunu pe foi o le nā pese mātango fie ia o vi inga lava o lo tātou tunu ile tei taimi o le tautua le si ufafonga o le tai o fau o le ua whaminu te ai neili tu lai lima whawhiloa ia tu i le ngang whaalualo ia e se tasi fo o tau sala o le nei au nanga ma paanga masani ia le nei whalewalesi o hana au tanga vaia talofa lava sis ma lor soi fua manuia e le manatu ia salu o uma ona whaamau popo mai ni tau ma se awenga koko ia ua le whaapusa malo lava le tapena whaapusa lelei ia olo o whetala noa i lava ma whiwhaasoa i le nganga fia ia le pa ia fo i o woma au me mamai ua mafuta mai por kala masani o le neias whareile ia a olo o ta oto fo i se fuanga ia i se tasi fo i o tamali o le atunu ia e whaataltala noina i le neia fiafi o lo taum whaipela e whaasota iai ia taimi fuaina e pe o na masani ai whaataltala noanga i asfraile te tasi ia o le onu fo i le nei tūlangi o le taimi whaapasifika i California i saute nei ia o le tūlale na e tolu ia e lo tātou tunu i Samoa whaataltala noa ai se tasi fo i o sui filfilia sui tauwa se sui faipule whaaolioli ia o lo o tau mo whai e mo e le pālota o lumana nei ia mo le tu malo sanganga numero tolu o le fionga lai a salama i mili le lua ia o la tātou malo le na o lo fuafuaina i le nei fiafi tono e to telefoi nisi o le atunu e sila fia ma masani ai le nei tamali i fo o le atunu o tamatuai o tia fau i paia inga ma tausanga ma fatia o mawai ia sa tula i mai fo i ia i tofi faipule o nisi fo i tu malo ia pe o na iai o na ngafa mau lunga i suafa matai e fia o lo tau veina ia o le nalai fa moe ia e tamo e i le whainga palota lua feluasu maltas ia i lalo le tike da le fatu tua i le atua sa mo utas le fionga ia salama i mili le lua whawhelo e atu le fatis mai o fata imo Teresa o lele butau talo whalama malol soi fua manuia i lau talinga fata malol soi fua manuia tai le fata si mai ia nisi la por kalame pe on masani ai ia ona tam fai pe e tova atu
ia I taimi e pe ona fuafuaina whailoainga mā tātou malo, ia e pe ona whataltala noa ai le asfareile, ia e pe ia o aso nā ua tapito a wā malo whaarorongia, le nei whale walesi o aso fua, ia ma asfareile, ai foi la nisi pe whaono pisi ai tūlanga whapena I porkalame le vaiaso, ia ona wha vanga leo se teimi o le o ngā tono le vaiaso po le asolulu, po le astofi, ia fua ia I teimi whapena. Ia la toe momoli atu se isi a tātou pesele, ia mo lau tau whafonga angasamo. Fati o kunei matale fiu iba ai awele alofa ua tau aso I le masiasi no le tiu fa matala o talu le alofa ua ato a pele le ingalo ita I sau fa soa E tu manu ai lili a I le whenga I ngā ua o siane I ni mo bave e se liti po se ria. Lo ua lo fa sa fa ni lo fa nau atu e a o e na ulu pe ua ngatai lo fa moe moe. E pei o se ie folasia I mala e le malosi o lo umana o ua dilidili fa manu ma I lunga o puao. Se ia tu o le fetuao tau sangi mai manu o le baveao le ilia ina upe atamao. Pei o male fiu I fafati o unei matale fiu iwa ai a wele amofa ua tau aso I le masiasi. Na o le fiu I fa matala o talu le alofa ua ato a pele me ingalo ita I sau fa soa. Ne ingalo ita I sau whaasoa. Tiu whafonga mātongo fio le fionga ia whanana Jerome Gray, ia ma le whaafia fianga foi a wano tau pa ia, a au tau fita whafonga ai 4 minute te ai nili tūlai 5. Ia olo o tālia pea le whailoa I mai o le tātou malo whaarongia le nia fiafi le ua maua mai I whaalinga ia whatoa tā ape whanotanga le vaenga whaupwhai ia pe ona iai I nai taimi umamai atu ia atono o le vaenga le nā ia e lo toi maula on whailoa I mai leo le tātou malo ia pe ona fuafuaina I le nia fiafi. O tātou whaalinga whaapisnisi, o taunu mai fwoi an tātou tala mai lo tātou atunou, ia o le ātau mwhaila vai whaaso soa atu taimi o ia vaenga, ia ona o le liliu atu uma tātou taimi whaaturangaina, ia mo a tātou malo e pe on fuafuaina. O le nei vai tau, ia atonu whaapena uma tunu o le lalorangi, I suinga ua iai le tau, I nei ona pō. Wa mata ona Asia si mai le malulu ia atonu maua mai foi I lunga o televise ia mawhaasana launga televavave le internet ia le toa I foi o le snow I nisi o stete o le nia tuno
e le manatu ia ua liliu ina fo'i le malulu sa ia inisi o i tūlangi manisi o atunuu ia le nā ua fia ua mafanafana ia ua mawhai fo'i o na whea loa ma le la e vai pupu fafo le pala au ia ma asi le whanua ia o tūlanga na o nai ofu vai pupu o le vanga kangu ina ua whea ngai lo tūlangi ma le malulu ia a tonu o le temila le nei ia le nā fo'i la ua la langa ne lunga nai tamana ia e koe whai eki whinga whaaliali le papae o tapu vai vane le whaafonga ia oi se ale fi whaaliali le papae o ngionka puai malo ia o anga na le fisuisu ia inga o le tau i neo na po ma toula ia o le au whai o vai pu le sai inga ia o le eila se kama awa o le manu le na ele soifua pe a koe fia whaaliali mai muri vai mo ka puai ia le tunga le na le tale tasi fo ilea e ke ia ua vai ele fo mai le fo o le au nga a ko fa ka kori o te tau na fai ese tonga fitinga le lei ia mamanu ele i feto i mai le longo fo ile o tūlanga lana o le lapta inga mo tātou o no sa ele fia o fuai vai pupu o le umaruru ia a me se foi lá tātou ia wo ia le mawhanawhana ia a whapea o langona na ia whai maari e fo o fo iso le anga e pi le maari e le vai ngale si vai ai o le tātou pea tātou pese so i whiwhiloi ia wala fo i le talinga o le tātou malo ia po o toi lavalo na malo si tātou toi whilo i fo i le nei vai ngore aso si manan va fonga ka ko pese
mea tele, I le lau le pao te kea. Wa I la mea tele, I le lau le pao te kea. Wa I la mea tele, I le lau le pao te kea. Matangofia nai whatunga tuaina o lo o moli atu pēr le fionga ia whanana Joy Rome Cray ia e pei o na o tō whaafonga mai ia I pē senga au whai pē sui whiwhiloi o lo o moli atu pēr a wālau tō whaafonga anga a o tātou tala noa ila e le whisuia inga o le tau ia ai o mafo fawanga il tato tunu o le isuia taimi o le nei tunu fa pe fo in New Zealand ma Australia ta tele fa longa tua o po a fea ia msalo o se taimi o November e sui fo ila taimi o so ta inga fo I fa ona po nei le nei tunu a o le banga sui le kai mea ka ko Samoa o le tu sifo e pe se me mali fo e manatu o nai o se atunu e tasialo na tau io ai e pe ma o mafuanga na fisu ya i taimi nei atunu le ngato Amerika I tulangia lo yai tauna o le mafana ma le malulu e fisu ya i la fa pena taimi ai saula tātou sa munda I kasiale kau ia a ua lewa na suile taimia Samoa ina te whaalonga tu I amtalanga foi ma whetala noa inga ia o se mafuanga te tau foi ai pe o se vainga whaale mafau na ia ono ni mafuanga mawalulunga e alai ona fisu ya I taimi ia pe lau tātou Samoa ia e saule fa matalanga I mafuanga o suinga o kaimi ia ina ia tutusa ai taimi o Samoa ma tunu fo ia o latu whaipaanga whatasi ina ia whaingofia I matutusa ia fesuia inga o whiwhataua inga ia le ngata I lena o upu whaia malo e ala I tonu whaia tai o atunu ia ma tutusa ia whapena ia vaenga pe ona mana mia ia I ngā luenga whai lea tunu ia pe fōringa mai la whapena o lesi nā mafuanga wa laiona a ese manatu tai o lo tātua tunu ina ia whapena fo I Samoa saipani a mitona I whaamone lava lausunga pe maua le pese wana o oe pai vai a mitona ia o le atau mwhai sa ili atu saipani o le ua 2 minute te aineli tula lima pa whelo I atu sunga I atu sa mau mafuta mai lainga ia whatatoo ia o le champini ia le lau whapea mai sunga le champini o le ua sui le taimi a Aotearoa ai o Samoa ua leiloa po ala suinga ua le ngaka I le kaimi ai asowi e le ai se koviti se fuluiva ovale ia malo le la ua lipti mai telenga ia fata ia ua sui le taimi a ila to New Zealand ia tu langa na e pe o na maua fo I a fata io e fa pe wo ele fa poponga o toi fa popo le si tol fulu aso le si masina atoa o le lockdown a Samoa ia ua se o tātou tuli matai pea po a mafuanga o le fo I tō wha ma le whautautanga wo I eo tātou tai ai paula si vaenga o lo o whaletonu ono tala o lo ave mai ia me se o ni li poti fo I o le tātou o a iai ma
I lore manino ia vaenga. E pe ona whaafonga toi fo I nisi fo I o sui fai pule o lo I mauta. Ia me se fo oni whaamauninga o ia tala wa ave mai. Tūlanga pito sili nao na whano noa ia ele manatu. Ia ona o lo sa ili ava noa o tātou tangata. Ele ngata fo o tātou tangata I Samoa. O lo o poloka ili ni ia tunu. Ia a New Zealand fo I ma Australia. Ia pe e whano noa no tūlanga whapena. Ia a se I tūturi au pōpea. Ia e ni whaamauninga manino ia maenga. Tonu la lewa maua pese saipani. Ia osi mai lona ia il whaafonga. Vai a mitunai. Mane pese pe on talsangai. Wasilila ubai Lo lalele susumai Ua o na sala iai O la rosa Ni ma fau nga Eia sepo E te molina wina Te fusi oi o lina Ona eta utole Hilo umoi nga Malefile muleto Malelo fayo taloto Ona eta otolea Hilo umaenga Na eta otolea lava Yo tafa tafa Ese arona ya Leise mama sailo lima Olelo fogo susulumai Susulumai yo folinga Ore ola penina Bea italiana Eia sepo E te molina lina Te fusi oi io lina Ona eta otole Hilo moenga Malefile mulepo Malelo fayo taloto Ona eta otolea Hilo umaenga Na eta otolea lava Yo tafa tafa Na ita utolea lava Yo tafa tafa
Whawhiwhianga mātangofia sunga ia vai a mituna e pental sangaina le uso ia saipani ia antono whamlia ina fo il finangalo. Whawhilo e atu ia Niko kalolo se iuli Niko ia pe a whai o mafuta mai talo whalama a Niko malo se fomunia. O se vainga i le tau whenga iei ma le nei ai o Long Beach e le nei aso o lo whamawina o le mauarunga o le me vela po le mawhanawhana o le la sai ai teimi o mawai fitus ful ma le wha tika rilo na mauarunga 5 ma le walu tika rilo na maulalo o le whangasolonga o mo le aso a tae au se i tau le amatanga o le mai aso fau ia o lo li putia mai fitus ful ma le iwa tika ri le vela o le aso a tae au onos ful te kawilo na maulalo, o le aso sae valus ful ma le tolu te kawilo na maulunga, on 5 ful ma le iwa te kawilo na maulalo, e suru le la, e telefo ina awaoa, ia le aso atai au ma le aso to nai, ia e fua ili poti o loo mātou maua ili ni taimi, o le ua lalata ili afa o le 5, o lea ua paute isi ane i le 5 ma le walu tikari le me vela o lo iai le nei ai o Long Beach. O le savili o lo angi mai mātu i le sao e walu maila i le itu la. O fitus ful ma le 5% le suo le ea. O lo whiangai ma le nei ai i le nei vaenga o le aso. Ia, o se vainga ia i le poana nei, i le vailuanga o le poana nei, ia o le a whaisina malurula i titi, ia o le a pauane i le 5 ma le tolu te kiri, ia le mawhanawhana, ia ua malurua i le mātou i tūrangi, ia vaenga. I le poana nei, ia le whasolo atu le awhalsfutasi, ia se ia ulia le tae au le astona i le 12 whasolo i le vaenga o le au. O se vainga nā o le tala o le tau, ia i le nei ai o Long Beach, il whenga ie ma le nei aso, ia e tusai o whaamaumaunga li i fōi ma leo whenga luenga o lo vai o le tau, ia i le nei ai o Long Beach. O leo awhatonu nei le tūlai 5, ia tūlanga nai pe o na maua mai tala i lo tātou tonu, e pe o lea tau mwhai mai aia, talanga ia whata, ia ona o tala ua ame mai, o le mesili o na tāua, ia ona o mātawina e pe o lo iaini na i vaenga e wha mao ni ai, ia fo i vaenga e pe o na mātawina e nisi fo i o whaipule, o mia pea tofi whaipule i le nei vai tau, i lo tātou tunu, e tusai o le vai iai i le state of emergency e pe o na iai lo tātou tunu, ma le talala ua toi maua, ia ua toi whaapopo le isi masina o le lockdown, ia a o le ali mai ia winga whapea, ia o le an tātou tālia pea la, ia le lumanai, ia ma fōlinga o lo iai pea, ia le whitau whaua inga o le amio tonu i ngā luenga fo ia ma le whaatinoina o tofi o tai o lo tātou tunu. E pe o no le tau pupula mai e le whatalanga ia whata, ia ai e le manatu o le maua le tuanga ma le tonu o ia vaenga, ia i se taimi o le lumanai po le vai asofau, ia e se tapena pea i na ia mau tutu, ia wha mauninga o ia vaenga. Lewa tūlai mali tātou taimi tos fulmatasi minute te ai nei tūlai 5. Ia, moli atu pea tātou whawhiwhianga o whaipese. Ia, o tālia pea le whailo ai mai o le tātou malo whaarongia o fōfoina mole nei aso. Matangina ua e alu
will never find enough for myself. I too. Tele umatala wa Italiana. Solo ilo vale maputanga aoe maita. O elo maye. Belong ale mapupa. To feel my foot to my own belly low. Tino amai. Belong ale feel my eye. To let my nong is to mafutanga ilata ufengaina delufa walenga ngana telela ba polonga ilonga lofa vya mapuele tu inana usilile ilole ola belong ale mapupa. To feel my foot to my own belly low. Tino amai. Belong ale feel the eye. To let my nong is to oh elo maye. Belong ale to feel my foot to my own belly low. Tino amai. Belong ale feel the eye. To let my nong is to Tule mai tātou taimi o lewa toi lua se furu ma le 5 minute o na tā leo le tūlai ono. Ua mafuta mai foi le songa ya onosi. Ia le foi la ua whawhewilo i mai. Ia whawhewilo e tu foi le nganga whaaloalo onosi. Alo soi fua manuia. Alo le pale i whaiva o le nei vai aso. E tanani fo o le nei aso. Ia malo ngalue. Whaftai ia i le whaatasi mai. Whaftai foi i le whaawhewilo i mai o le nei tautua. E lenga tai leo le whaawhewilo i atu ia i le uso i atoa ma ta wha. E fo i u whaawhewilo i mai. Mo le tuele nganga whaaftai uso. Ia malo fo i le tawata i whaiva o le nei aso. E tainane fo o le nei vai aso atoa. Pi fōringa mai o tau mapu mai le nei weekend brother. Ia ai malo. O anga nā o le soifuanga. Tau ana yeisi na teimi si tau toa lai titi. Ia, whaise malo longa. Ia, ona toeanga e fo ilea. Ia, i vaenga e pe ona pisi, ma whaonga ina ele soifua. Ia, i ati na ese o lo soifua ma tau tuai. O le nei aso ma le whatasi mai, ma le whaafeilo i mai foi. Mo le tuele nganga whaaftai. Manuia fuafuanga tau whaai o le nei aso e tainane fo i leanga i atu le weekend a lo fatele atu si fonga o le tai fau. O whaatali pea ia le whailo i mai o le tātou malo e pea ona whaasilsila atu le teimi o mamai. Ia o nisi fo i o whaipule, nisi fo i o pai o tamali i o le atunu. Tapa au maainga e le ngata fo i lea o le fala le se e fale polu tofi o le atunu. O a e se tofa o se whautautanga foi ia e whaawau le tautua e ala i upawhai o le tātou malo.
ia ma le oli mai ai la o le palota i le tausanga fou lua felua se fulma tasi pe fōringa mai o le tūlanga le nā ua tapena i ai o lātou finangalo o lo o aua wai mai pēr la ia nai tamali i o le atunu o fai pule whaaorioli mō le lumanai pe a fai e pale mai na ua manuia lātou tamwhainga le whinga palota o lo o tālia lai le whelo e mai o le tātou malo le ne fiafi o le fionga ia salava i mili le lua o lo o fou e ta moe e le whainga palota a le tu malo wha palota o sānganga numero 3 pea ona leo toi pō i malai leo toi pō se lilo i le soi fotautua fo i o le tamali ua o se toa fo i o le pāle mene i pāia inga ua mawai e pei ona silafiai ia sa ulua i ofia tututonu upawhai o le tātou whainga malo Samoa ia i tu malo whapalota o le vai maunga i se sifo i se sae i ona pō mawai ia a o tūlai mai lona suafana o te wha ese wili ia ona tūlai mai fo i lea i nisi o paia inga e le lona suafa sala ia e whaingtā fo i pa ia o le o le fio anga i samara ulu nā e le nganga e maunga ia a o anga i la ia le fio anga fo o le au waa i tūlanga o ala la fanga fa palota i te mo mawai po i tu malo fa ala la fanga e pe on ta ua i te mo mawai ia o le nei la ua fou ia ma ua e fo i se to fai le fionga ia sala ia se toi tau mawhai e le nei paia inga ma o le lumana i lua fe lua sumaltasi ia ona o le anganga fia tau tua lama o lo o fou la ia le tamari ia e ta mo e lalo le pati fa upfai al fa tutua i le tu sa mo utasi ia po le fast party ia e pe ona ta pena ia i le nei vai tau o le la e fa tali pea ia le taimi e fei lo ia malo ai fa tali nanga le tu lai ono taimi fa Pacifica le na le California i saute ia le tu la le na e tolu i lo tātua tunu i Samoa ia o le a tātou pēr nei tātou au whai pesa so i whiloi ia e whaatalitali e pēr no tātou malo i se taimi e whilo iai. Hey guys, we need the right samples. Yeah, go for it. No more about this. I was talking to my neighbor. He lived down the other street. Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. How low can you go? Death row? What a brother, no. Once again, back is the incredible DJ. In the mix. Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. Get on in. Come on now and let the party begin. Go down.
Get on up, get on in. Come on now and let the party begin. Fa'afiafiaga moli atu pea au pese so filoi a walo to fita fa'afogafoga sa moa i lenei vaega o le tautua o le si'ufoga o le taeafou to se fulu ma le 5 minute ona tale o le tulaeono e fa'afeiloa'i atu e le fa'atasimai o le fioga te akono toe'ina ia tavita tauanu'u talofa lava malo soifua manuia tavita lau fioga fo le te akono toe'ina alo soifua malo le pale i fe'au fo o lenei aso e le manatu ia aiua malu le lei se fasi mamoe o le afiafi ia ua le so ona faia ua vela ma ua mamate nai mea pe ona outou fa'afogafoga mai ia i le si'ufofoga o le fetalaiga iā tolu ma'anabe misiluki su'a o agana o lo'o feagai ma lo tatou atunu'u i lenei vaitau le feoa'i solo o komiti sui fa'atū o le palota i nei aso tamata la'i ai le tulaga o lo'i ai le campaign lo tatou atunu'u ka o kai o le matua i te lea o le fa'aletonu pe afua i ai le fa'atinoga o le campaign fa'atemokarasi ia ia a tātou liliu mai fo'i la i le amio tonu e pe ona a o awina pea i tātou le tuspa ia. O le asau tau whaawinga iai. O e tūla i mai ai se atunu e māta tau i le atua. E whaamata o le ase so tātou manatu iai le upu lea o le whaimea tonu. Ia e tofu ai tātou mane tali i tūlanga le nā. Ai peila o na whaamanatu mai le sunga ia toru manawe misiluki. Se si fo i o tama pese o lo tātou atunu. Ia fo i tu ai ngā whātunga. Ia o na tātou mawhau loto ale i tūlanga e pe o na iaia o onga whakerisiano o lo tātou anga nuu. Ia matulanga la ia whaatemokarasi e pe o te tāua whaapea se whaatemokarasi whelanu lanu wai. E le o ta o tonu po le asona lanu e te tauna o tātou whaingoa nai. Wa a whaapea e sui tūlanga le lanu pae le meo le amio tonu. Ia, ona
Whai anea leo lo whinangalo ma po o ali mai la se lanu pae le campaign na Samoa pe a whai au i sa mi o tonu i tūranga le. Ai a whapeo se campaign foi lea e tātou te manatu whaatasi ia mato tele ni se ele langona le nama le whinangalo le nā ele o atangia i sa mi o tonu ma se whai mea tonu. Ia ona taupale ni ai leo le upule nāna whaingoina o se campaign whelanu lanua. Ia pe lanu tai fo i pe o skaili o ie ma ofu sa iai se fo i vai tau ele i mamao tele atu. O lona winga, e le tasi se lanu iai, e ova ma le wha pe lima ni lanu pe wha lanu pule ai. Ai o le vaingala iai le fisota inga o lanu ia e tu i se ofu po se ie. E se le mana ia le vai. O le mātango fia ia. Ai i le wingala ia o le la ei. Ia ona o tātou manatu alea o le la ei ia le angai. E iai foi le tāua o le la ei ia mo le tangata. Ai a tātou tuula e se isi tu. I le mātango fia o le mea o lanu ese ai a tangia mai ai le vaai. E tōsina i ai le loto i le vaai. Mātango fia le whelanu anu mai. Ai a tātou wailia la le o ngā tutonu o tūlanga nā. Ia e peila o le aunga o le wha moe o le mata upu le tau taritala noa atu ai le nia fiafi. O se tūlanga la e le o manino le iai o lo wha pena o na ta oto ai le whai mea tonu. Le ala ua toe le lei mai ia le peita se o teile o a inga o hana utanga wai ala. O le mea le iere ke lo peita. Lanu i le lanu o le nonua ma le lanu o le whee. Ia e pe tau ese la sia o manatu e mana ia fo ilo finangalo o hana. E pe fo linga maila ona o lanu na o le nua. E ia le winga wha apitoa na whai e le tua. Wha tasi ma le whe auta aua na mai e le nua. Io na lanu ese na. Ai ona pe o wha o ngā ina fo i le isi tu a inga tangata lanu o le nua i nei aso. E pe ona iai leo ni nai whai tau fo i lea pe o tau pa u te isi ane pasene o i manatu o le au whai mafau o lanu ia wha nua. A o le winga monia na foa i le atua lea vaenga o ana ngā ruenga mamana. E tūlanga ese ale mauarunga. A mai fo i la malanu o le whee. E pia fōlinga mai o se winga wha au laula ma se winga wha ata tātou te wha au winga ina ia ia le fo i mea ola o le ngātai whale. E pita iane, o mea o le fōwhanga le atua, e puia mai ai ia le fo i o le ngātai whale. Mai o na whili. Manino le leile ma fu anga e alaina na whaapā le tai lama o le whee se isi lanu. Ina ia tutusa le lei ma le amule en la fiei. Ina ia whainga tāi ona i loa e le tau taila e lua tu malana mata i whee e whangota mai e le whee. E pēla vaenga i e tau tala noa tuai. Ia, ona e upu whapena o se campaign o whelanu lanuai. Ona e leo ta otoro tonu ai se manatu fo i lea mau ai se vi inga o le tua. Le anga ua tutusa, le saumale o le tangata o le komiti wha pālota le sui tauwa i le pālota. Tutusa le saumale tupe. E pe o le sau e whaatau se pe pasuka le tutonu o lota loto. Pe sau e whaatau ia se pūlou e malela. O lona winga. A tatalia la se tupe whaapea ina i o ta pālota i se tangata.
o lona winga o le ia se ngau taita ia ma se suo fo ile vana le whaafonga anga la tunu. Le whaonga ia manu tua fo ia soia. O manu palangi la tunu. Ia no noa ilu mawhane. Ia peia mulinga fo ile aio le moai ile aio nifo o le manu lea o le solfanua. Maulalo ala na ai le ai palapala ai peia o le matango fie o se mawhalo se ainga ai no noa ai la kamana o solfanua. Ia na whaangalo lea awa ta milamilo ala solfanua le mele no noa ai ma ai ele vau. Ia ma whapepe ngā koe ia sia ngā mio fo ile o le pat pi o le pat pi ma le pat 8 ia le fai ngoe lo mato mto ina le san no foi fale le ta fo o la kurose se alu fale nga pat 1 pot pat 2 ia saya kule fa pe mara pat 2 ia pe lai falling of a pena se mata upolo tau tal no atu fa ngari suo saliela ia fa la veia manu ia yo no te fa tu saina le o se ta fo le wa kalia se kupe fai langa ekis ia pe ala alu sui fa kule fa tau misana suo salienya me fa pena o le lanu lana o lo filongia ma lanu fa le tonu fa pena ia fa feilo e tu fa tsmal tu mata ya Maria Fatima le vale le fo yo la o fa feilo mai ma lo fa taitela Maria aftai o le nai mau lunga pele o ino le masina i lo soifua i o tātou wheiloa e fo il fia ma le anga le leo le tua i whaiva tau whaai o le ne yaso tu le mai toi 5 minute o na tāne o le tu la 5 ia a matu fo i seisia tātou pese le nei ia whaano whongo fia i fo i tō whinangalo ia ma tātou mawhawhau ati le pe le whilano rai o le campaign na Samoa mea asa sita mai se pati mai le fianga vai tau mori palauri Mua ia ina mua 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 ia ina mua mua Siva ono lua ua sisina e ai o raufu o le pesili ua tūra i mai te whaapepe au na mawhai ua sila mai mano i le toa o siongo tō Samo le kolonga a o lene ua o rasa o loto ia apola ta ia lo umano au mavela no langi ane ua sila mio ima se pulu tau sanga lo tuto atasi Samoa o lo topi mai i le langi Telemea na tutupu tau sangata itasi O apa malolonga Makui e vale tsunami O mea uma faatama Ai masele soifua O mea tunua le mafaina la mea Ia apola La ia lo umano Aumane na no langi na leua sila mia Lima sepulu tau sanga
tasi Samoa Samoa Olo topi mai ile langi Wa aina ile nei pai tau Ile mabe ua yai Samoa la wau O au ala pale te tele Sui au le taimi Pasai kolosi Oka Samoa le mea ua o yai no Umalosi Awane mita mita aevi Ile sulo matai Wa aina ile nei bai tau Ile mabe ua yai Samoa la wau O au ala pale te tele Sui au le taimi Pasai kolosi Oka Samoa le mea ua o yai no Umalosi Awane mita mita aevi Ile sulo matai Samoa tulai wa bibiki Uaulia noa sa sili sili Ua whaamanatu ina loiu peli au noa Mai le poronga le ua sa oloto. Let us Samoa return. But the priest reply. As we stand up and happily singing, happy anniversary. Le tai au asulu ia Samoa, le matamoki o le atua. Solo mai ima malimau ina no malo sa ini mai maletinga etua amayana mua Samoa ia pia no taua ulo beli aulo Mana tua Yesu, malona sa tarala malo, ia sa olo to tatou tulai. Paalo ano lau fu alea uane ngano, tu maulo paama elea tua, God bless you Samoa. Samoa ia pia no la taua ulo, beli aulo, mana tua Yesu, malona sa tarala malo, ia sa olo to tatou tulai. Paalo ano lau fu alea uane ngano, tu maulo paama elea tua. God bless you, Samoa. O lewa tulai mani tātou taimi 2 minute te ainele tulai ono. O nisi nā whātunga sui whiwhiloi. E pe ona o tau whaafonga mai ai. Ia ile ni vaenga o le tau tua a le siu whafonga o le tai o whaumo lo tau pa ia ma lo tau mamalu. A o tali e pēla ia pe o awa noa le tātou malo whaarononginga na schedule mo le neia fiafi. Ia, ai o le a tātula le pese le pe o na tālusanga ina to me tai a inga o hana au tanga vaia. Ia, usi mai la i el whaafo.
pipi iyang nei sepeni chala tu si mai ai ni upu fa ama fana fana vai ma fe tu fascino alla vai ma fe tu fascino alla Sinai Ubai o ona sa uinuai Wala itina la unei alofa Ua o iyo utotonga Ua au polonga ilo ualofa Wow, polonga ilo alofa Talu o ele mana mea Yo upolonga Bei u ea ifea Ua o senu una mati Tafia maua ina o setani Etu uma maila umana olasi Etu uma maila umana olasi Na upele e se fusi mai O uasili se tasi ila uwa ai E na italo ufatu Watafia fa alongo atu Etu uma maila uma imanatu Etu uma maila uma imanatu O lewa tūlai mai tātou taimi 8 minute te ai nei le tūlai ono. Ia, whawhelo ai atua inisio le atunu whai ona whantasi mai. Whantalo whantua ia Tusi Brown, ma lolo soi whamunia Tusi. Whawhtai tele lamba i le whantasi mai. E le ngata i lea ia o le tamai ta ia Faux Brian.
malo se fo mo ia fo talo lama ia lenga tele o le fa fe lo ia tul to fine ya tala peli u fa te simai malo se fo mo ia ya malo fo il fenga ia ma fita o le nei aso e tene o le nei vai aso ato il fenga ia mau to tiu te fai ya wala fo isa inga malo ya malo se fo mo ia pe o no tato ma ili ne ia ili nei vai tau ia malo lava tonu o le na o fa malia ina fo yo to finangalo ia i pesenga ele ngata o pese o lo filia tu pe inei a wala to fa fonga anga ia pese lo o fo yo lo fa penao na fa tal sangaina ia el pa io le atunu e pe ona o to fa fonga mai ai o fa ingana o tulanga pe on tatu yai a tatu ma fau ane iai i tūlanga e pe ona iai le tau mawhai mai o le tatu ma lo tuto tasi e pe ona pepese atuai la ufai pese le nā mai se afio anga o palauli wale mai loa po vai to muli po wha ala o ina tatu te iloa ai le tāpena pena o tatu ma toi wha manatu mai i tatu le anga foi le fa tatu Samoa o le meo le fai mea sasaku io e wa tatu wa ai ai tau wanga pese na iai ona pou ma vai ma tua imana nei au tapenanga nei au fai pese ele ngata o latu siu fofonga o le atu ai ngā pese ua filifilia e tau vai awa latu toninga fo ele eise au fai pese fata mai pe au i tūlanga fai pea le fo ilana o tau fai fonga mai i pi fōringa e fai le longo le lei fo ele a tātou manatua i le tāua fo i o latu mafo fonga ia le lau fai loa mai i tala i o lau fai pese ina i le fio anga o vai tō muli tō tele na ia uo mai ina i vai tō muli o songa i miti o tamaru ua mea ia sa mātou whia wai au whawhiawhia le atunu i nao na po o mātou talavou maiti ia o nisi fo i la whātunga ia peo le na mau atu ia o whātunga fo i e po le ale mafutanga le lei ma whana e whamei whialo whani ai te ia o whaalongo atu le isi tamaitai ma nei o le pese skamala le ma va ai se meo pese ai e umale ma fau le whialo whangi le nga whialo whangi ai pi wa tō sina i le loto ia o toi ngā pese whapena ia e ma whai au na o tātou apa foi ai uni toi se ai tātou io e malo le sua malo le mai foi o tō finangalo e tātou te whai mea fia ia o tātou alala ai le neipo ina ua tūlai mai tātou taimi sifuru mare 2 minute te ai nili tūlai ono o lo o whiangai pēr na tātou ai ti ma le whawheiloa inga ma le tau mwhai sa ili le tātou malo le sa fuafuaina le nei aso ia masalo ua umare whono ua vai se koe inga ai fu ua ngalo ia ai ala toi mamoli atu le sia tātou pese lea ia se isa ili po whea le tonu o ia le tātou malo whaarongi e le nea fia fiusi ma le whawhong. She'd only comes to pick up her clothes. She wrote, I must not cry, that her love for me has died. Now she found somebody else, I suppose. Baby blue, baby blue.
Siu fonga le taia fau malana tau tua wha wau lo tau pa ia malu tau mamanu sa moa ua mawhailama o nau tau wha fonga ia i lea aso ma le aso. Ia o nau nisi fo i o tamali o lea tunu ma la tau pisi nisi o lo o lango malosi ma iai. O le IREP sa moa ia o se fale o la ei o lo o whafoina e ftalenga ia tu pai keli pula. Ia e lo lomi nai ia o ingoa, o designs, ese, ia maso se ata lama i mitiafu, o futino, o pelaue moalii, o puletasi mo tamaitai, fatasi ma pulou, ia o tamaitai mali. E mātango fia foi lau au nanga le foi tamali o le atunu, ua whaingoina o le IREP sa moa. Nisi la vaenga e fia maua atili ai, le leinga ma le mautu, ma le mātango fia foi o le tautua, le fitalenga ia tupai keli pula, o le telefoni na nā e whaasota i ai 5 ono lua, malu tasi 5 ono fitu, fesili mō tupai keli pula ma le IREP Samoa. Mō so se la e i te whinangalu i ai, ia e lolomi nai se ingoa, o le alama le tu e ngā ata e te whinangalu i ai, ia e au ngā fo i mō whainga mea lofa, ia o tō ninga au whaipese po au talavou, ia po au ta alo fo i whaasota i ane keli pula, i le 5 ono lua, malu tasi 5 ono fitu. And it keeps
sweat under her clothes since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami mo tunu masi usi upipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i tatonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au baile te se nei mai mau afifi malu le tama baile lau ulu nei ma tala le lau fa pito te tonu bai ma sai pa pe o se tomo la mai lo au le tama se fa ala Nga pise angi so le nga leo Sofia aile le maua. Talo fai. I ole alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai sear ka male i o le matua a inga se lau apopo e whai e le uparu sami. Ia leo kaku nia ia tunu. Ia. Ke kausi la fia se whale mo i. Ole na fona tofa la avo tuia. Peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach. Ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi te lotu o sound le au Rupert Junior Market. E tatonu ore ai o Long Beach. Le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o valu o lima. O lo o maua ai o tanga talo Samoa. Tango talo fiti. Pusa mamoe. Pusa fai. Tanga raisa. Matanga ruau e fa maria ino lo filengado malo loto pe ai a fio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe valau de telefoni de lua fa fitu tasi iba valu El Rupios Junior Market. Ia wane ngalo o tau mawhawela ale au nanga ale El Rupios Junior Canceria Market ile ai o Long Beach. Ia e te maua mai le aso tofi aso whareile aso to'nai aso sahe ma le aso ngafua. O lona winga la ia ua amataina o na tautuaina e le El Rupios Market. Ia le pa i o le atunu i tau mawhawela o lo momo iai mai lo tātou lama atunu. O le la ua te pena fo'i la lātou bakery. Ia e te talaina i se taimi o le amatanga o le masina fau, November. Leo tau whai wi Oktopa ia a ola lātou wha moe le nā wha lau tele le tau tua i le atunu e ala le lātou bakery na o le atitalaina i se taimi o le mai aso fau. Nei kampanina e pei o na angalelei mai pea ma sosoani mai ia o mafuai o na o mātou wha soi sā tu fo i lo tō pa ia i tutono maota malawa wharewhai ngā ruenga tutono au tō ta vale pe a whea i solo whamarangai ia peila o no tātou mafuta i fo i le nivaenga o le aso. Ai ngā utanga vaia ma le whaafesili. Whea ea ua whai i ai le whare maliu sa māsangi ngā whaasalalau mai ai le package. I oe e moi. Ia. Masalo ua pisi le whare maliu le koviki sifuruiva. Ia ua sea fo i maua mai i se so tainga. Ia ai a tonu o se teimi o le lumanai. E pauare mea i o le whaamau popoa o le omi o le parusami. Ia ina ia mātango fia i fo le talinga o le sua mo le tau mawhitanga. Ia o na umahalea mo le popole. Ia ai o le o tūlai mai le tātou temi lua sifuru mo le 5 minute te ainele i tūlai ono. Ia vatu fo i seisia tātou pese lea. Ia mo lau tū whaafonga anga i le ni vaenga o le aso usi mai whaafonga.
sa tattoo popo ay le fala italo sanga pa appetite pa amalo fas ua e tani na yo umana onga pa chua sa moa ua tasi pa amalo pa yo le faiva le kausia ina noa o siona ba ai ala bea i ona tanatsa una bai ole ele ua mata i katalu ole angasala ole tai malona ta anga fili ile ba o se uanga ba Olo pa atani le atua I o tato wala I pa amanuia Olo pa atani le atua I o tato wala I pa amanuia La auni e alemani e toa ua malofa atoa E atiu ue talofa Ua ele momo o atu ile oa Olo wa mali e ole loto e tele I pepe a e tau to atasima Le sa oka apito ua tula I mai sanga I ane ai ole tai Le sa oka apito ua tula I mai sanga I ane ai ole tai Walu pepene le tau manu ula malo afua ua maua Le anga bao safa alele peia I oni pita ole nei taua Tumua mapule ono papeta I lau pule lea wata oso Ainga ile taito o ole fua samoa ua pia sa oloso Ainga ile taito o ole fua samoa ua pia sa oloso Le ekalesia Tautuana le tapa avae Le tapa e ia tumalo na mamae Ifulo le valo amana ile nonga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo le nuwa le fola folanga Le ekalesia Tautuana le tapa avae Le tapa e ia tumalo na mamae Ifulo le valo amana ile nonga Sale vita ita ile malanga Ia taunu atu samo le nuwa le fola folanga Le aisemea O te makaya Samoa ea Ia la maya Ole nei mala E mata utia Uana o e mate toya suya Le aisemea O te makaya Samoa ea Ia la maya Ole nei mala E mata utia Uana o e mate toya suya
tūlai mai tātou taimi awha tonu nei li tūlai ono. Ia. O tu ai ngā awhiawhia nei. Ia o si mea o tāma, si mea tunu. Ma tu se pese fo i lea whaoso tūri moe ai. Ia, o le pese whaasolo e mā whauwhaunga. Ia matoi mā whauwhaua i se api ma se peni. Ai misa au tau nā sa soifua mai le mele o le whaitusi. Ia, e a maka kia poe. O le kia poe ia, o ni nai pese fo i whaasongo fia i langona fo i lea e pita te tau mui ai leisi. Ia, e le ngata lai le nā. Ia, pese fo i e le leia ia, e sa o elana u kamane o mako. Ia, e mese lani whaafia fianga fo i lea e whaile i ti munga. Tau o manga o le fua, ia po a fo i ni whaafia fianga te tele. Ia, e whai ei la ma whaafia fianga, e to mai lo ma ti munga. Ia, ala kau mawhana askuri me reisi lo makua. Ia, o ngā fo i le siwai lungo le vai. Wai umanga ele askuri mi fufuru e maripu koe whaafo i le whale o loa. Ia, tu ai ngā haipu fo i e pēla umi pe o le pūlo o le whakaurai. Ia, ngā sa, mawai fo i tu ai ngā haipu whapena. Ia, whai mai listo ina e umanga ele askuri mi fufuru le ipo koe whaafo i le ipo le ai. Ina ua fiu tatali le tātou malo whaalolongi e le nea fiafi. Lea la ua to iaini nai fisuia inga light. Ia lo tam whaila so tainga. Ia on whaawau e fo lea o le fo i vaenga tāua o le tautua al si whonga le tai o fau i le nea fiafi. Ai o tūlangana o nisi taimi ua le pāleni fuanga sai ai. Ia o le tū maupea o le loto i le ono sai. Ia ona o nisi fo i o fai pule whaorioli le nei vai tau o iailo la tō manatu to e fia tau tua i upwhai o le tātua tunu. Ia ua a tunu a mata fo i o na ngalo mea ua mātutua le soifua. Ia po le tūlanga le nā o le fiu tau saili, le o la marike le fongi. Ia a o kama fo i e fai me le fia le Facebook. I le mauango fia i lungo le Messenger. Ia ai le ala ua matala mai. Ia ua sauni mai la le isi fai pule whaorioli. Ia tau a vea, ia le vaenga o le porkalame. Ia ina ne i ia se whaalua fisasi le steime o mua le ne. Ia le ua toi tūlanga sanga tonu mai o lo tāria la fiso tainga. Ia ona tātou whaawawai fo i le vaenga. Ma el tātou pese lea. Ia ona watu leo tātou tala mai le tātou tunu. Ia pe ona saunia mai le fionga ata wala lo vita fua i le ne yaso. Dale a pelo
Ia, o loo moli atu pea, tātou whawhiawhianga au whaipesu filoi, ia, walau tō whita whafonga mai, le nei vaenga o le whawawina o le tautua le siufonga le tai o whau mōlo tō pa ia i le nei aso. Tūlai mai tātou taimi toi luas fulu ma le tolu minute o na tā leo le tūlai fitu. E toi whawhei loa i atu e le pa ia o le atunu, o tō o loo mawhai o no mātou maua tu lo tō whatasi mai le Facebook Live, ma tō whaitawina o tō whinangalo e peo na whaalia, ia. E tēnā ne whai o le pai o le atunu o mai moa mai le YouTube, ia, ma nisi whai vaenga o whaasala launga e peo no tō maua mai e le tau tua si whonga le tai o whautoi whaafeilo ia toi lo tō pa ia tālofa lava, ma lo lava, whaafte tene lava i lo tō whita whaafonga, ia alau tō whita mai moa mai foi i le tautua le si ufonga le tai o whau i le ne yaso. O leo ta pena mai a tātou news mai le tātou atunu, ia mai aloa ma maua tātou news ia o nau tō whaafonga mai lole iai. Ai na ua tūlai mai le tātou taimi toi luas fulu ma le 2 minute. Ona tale o le tūlai fitu. Ia, malo lava e lo tō whita whaafonga mai. Usi mai whaafonga tau wāna lo vi te fua ma tātou talafou mai Samoa. Whaatalofa ma whaafelo i atu i le whaafonga anga i le pa ia man mamalu si o tātou o tunu o Samoa o māua mai e tātou whaasala launga. Manatu o lea ua whaatili foi o le ae. I le nei fo i vai aso i whae unga o tiu te whai, mga luenga o whenga iai ma le tātou atu no. E le ngata fo i lea o le ua tātou i le si ui, o le nei fo i savalinga, o le nei masena, o lea o le atou laa i a Novema. E le whae titi ai lava, le fo i pēr o mea i matau tu sā, ma ave le mua i le atua, o ia o lo tu tau mua manuia mea uma o le tātou whaia, i lona whaatasi mai, ia malo le tau atai, malo fo i le o sai. Ai alo mai nisi nei ufa poponga o tātou tala mai Samoa. E tumu atua tātou tala, e ui i le lolo wā ma suinga o le tau i le nei vai tau whae weu o le tau sanga. E lei avea lea ma awala na wha vai ai, pe tau fia ai le nau le e kalesia, kātoliko mai lea fio anga o wharise e la uta i le whanga. E toi whausia ina lea, o le lātou whalisa fou. O le vai aso nei lana tu ua i lalo, le lātou whalisa tu ai, ma mata i lo le whaavae, o le malu fou tāpu ai, ale nei e kalesia, e te le atu nai lo le whalisa sa iai. O lo o tuli mata i le wha moe o le fionga i le anga yutupu ma le whalifa, o le lātou ainga sal malama, e te tau o na whaonga ina, ma lolotu ai le e kalesia kātoliko i whalisa lauta, i le vai teimi o aso fia, o le kirisi masi ma le tau sanga fou. O le mafuanga lea o le tau whai ngā ioi uma, ma ngā lulu e malosi le au whai ngā luenga, ma le e kalesia atoa, e nei a vave le lātou ngā luenga. O le fionga pātele la whaele te vanga, ma le susunga i le tofi o le e kalesia le susunga i a Pio Filipo, o lo taita ia le tāpua inga, o le au tau whale mau, whapea i fo i ma le au mātutua, o le e kalesia. O wa upu masani lava o le atunuu, a le eisi tāpua inga, ea e fua whaiva o whenga iai.
na mo li maula se tasi o sui o le ekalesia o le faatupula ia o ainga lotu faapea i foi le maitauina o le ola o le ekalesia o le mafuanga tonu lea o le toi fausueina o le latou falesā. E tolu nisi o matanga aluenga o loo haofia i lalo le vaainga le fionga e le tamapule le fionga patele te vanga lea o loo iai le matanga aluenga sangato ia kopo i tanu malala faapea ai foi ma le matanga aluenga a matautu manganga ifo le vao a o lana tu faatasi ia nei matanga aluenga uma ona le ofi lea o le latou falesā tuai tasi lea fa moe na lai o na e se manatu e toi fa tele le falesa fa adia le fionga pa tele ao ia so fa pitoa te pe o le lotu tamaiti aso maliu ma le kirisimasi ona tu fa tasi leo ia matanga luenga le mafuanga lea o le toi fa tele o le falesa o le fa moe lava la o le te fono ma le laulau o le nei e kalesia ia lo lotu le latou matanga luenga i le latou falesa fou i le taimi o kirisimasi ma le tausanga fou pe ta ina faalia le fionga ile anga YouTube ma le fale fa o le ainga e fa lango lava le fuanga ile le lei o le tala ile tau o nisi o tala ua fa maonia mai nei le kapeneta ila na fono tanga le tofi ai leo le fionga anga fili shem leo o le ofisi sili o pulenga o le matanga luenga o pale mia ma le kapeneta e avea matai te fono o le komiti fa foi o fa le lave tutupu fa fo sei le National Emergency Operations Committee e tali ai se tasi e to fia tu mau ile nei ava noa ona o lea ua whamawai lea fionga ulupis maka growly o ia sa te fono ma avea ma pule sili o le matanga aluenga puna ofa le nā tura ma le siu manga pe tai ua ia tā pena e alu i le palota o le nei komiti o whalawelawe tutupu whaafosei o loo whenga i pea ma polo kalame o le taula mua lea i fuafuanga uma o puipuinga o le nei whaamai o le COVID-19 ma le iwa talu ona tula i mai i to tono le tunu o male lalo langi atoa. O nisi o tātou tala, wa tele se la sanga, wa laa iai whaletupe o le Samoa Commercial Bank, o le aso ananafi, na te tala alo i aile ofisa autu, fou o le nei whaletupe, o loo tautuaina, le pa ia man mamalo le tunu i so o se vaenga, mo le saonga le mu o se eleni ma teo ngā tupe, a le pa ia o tātou atunu o Samoa, Whapea i fo i male au whai pisi nisi, i to tonu le tunu. O le fionga ia pātele e te wati vui lapa, na taita ia le sauninga, ma na ia whaapa ia ina, le nei whale tupe fou. O le tina o le pulisili, ma le fionga ia le malu, rei a liki, na o te ina le lipine, e te tala alo ia ai, le nei wha moe tele. E se fulu whātesi ma le tolu miliona tala, le taua whai o le nei ngā luenga, ma na sau noa le fionga le li pule le malu, o se tasi le nei o ngā luenga anga tā, ma le tau ngata, o whātu wina le tau langa, ma o le ai ai fo i se suinga, o le mātango fie, o le vaenga o le tau langa. O le vaenga tonu langa, sa iei le whalepia iaso o mawai o le Otto Swift, le o whātu wina i nei le fonga whale tolu. E au ta whatonu lava, o le whale fui mu, ma le ofisa o leo. O le se fulu whaile nei o tau sanga talu ona whawaheina, le Samoa Commercial Bank, i to tonu le atunu, mai le masino a perila, lua afe ma le tolu. Ma sa la tau lisina, se vaenga o le ofisa tu tonu, o le ekale sia me tu tisi ma ta fele. O le vaenga lea, na whawai mai ai le nei whale tupe. O le nei fo i la whale tupe pito i sili, o na tele o na la, nai lo whale tupe umalawa i to tonu o Samoa. Fululua o na la, o lo o i to tonu o le atunu o atoa, lea e au fiai, ma la, i le motu tele i sa la whai. O lo o iai fo i se au nanga le nei whale tupe, e whai ngō fiai, o na whai o tau ai tā lafu, po o small loans, a e te le whaale tonu, pe a le na te tongi lau ai tā lafu. O nisi o tala e tolu se lau mauna tupu le pasese o le whai ngā malanga, ale e New Zealand mai au kilani, le na tau nu mai whanua o Samoa, i le aso, ma na awina mai ai tele o tangata anu o Samoa, o lo poloka i tonu o New Zealand. O le se fululu ai le nei o whai ngā malanga, ale nei wa alele e New Zealand, e awina mai ai o tātou tangata, talu o na tāpunia whai ngā malanga, whaavau malo. O lo o whaamalu sia pēr tapu, ale tātou komiti o whaalawelawe tutupu whaafosei, le tāo fia lea ma le whaasaina, o le wheilo i atu o ainga o i lātou, o lo o whai malanga mai au ki lani, ua mai a fwoi o na tāpena no whanga, o le awha no fo sea ia i lātou, mo le se fulu whao aso,
ia ua lava le saoga lemu o le tatou atunuu i le oo mai ai lea o le faamaʻi o le COVID-19 ma le iva. O nisi o tatou tala o le taaloga o le taekwondo o se tasi lenei o taaloga o loo mai tauina ai le maua ai pea o pine aulo o le tatou atunuu o Samoa i taaloga o le Pasifika ma taaloga o le Commonwealth. O le susunga ia kaino Kasimane Thompson o ia o se tasi o tamataalo sa taalo ma pine aulo ai le nei taaloga i tausaga uma vae ua tulaʻi malosi la le nei alo le atunuu i le una ia lea o le tāleni i alo ma whanau o Samoa. Whalia e kaino, e le o se tālonga lau i loa tele, i to tonu le atu nuu li taekwondo, pe tai, o le lelei wha lau i loa ma le ati na e o le nei tālonga, i alo ma whanau iti, o lona le manatu, e maua e fu inisi o tātou tamata alo, i le luma nae. O le susunga kaino, o se alo e whaasino le fionga fuatanga, kasi mane lau tusi, ua whai i langi le folaunga. Whaalia e kaino, sa whaia onga lona ta maa i ante ia, i le nei ta longa maa o le mafuanga fo i lea, o lona nau i e whaatino pēr le taekwondo, i to tonu o Samoa. O nisi o tala, ua lima ine nei o vaiaso wha ngā solo pēr, ta longa o le wha manantuina, o le fitus fultau sanga o le aonga maalisi i Samoa, e le ngata la i le pisi o ta longa, o le kirikiti soka la kapi, voli, darts, o le piliati, ma le aso a tae au, o le awha tau nu ina i ta ngā polo, i le malata alo ta polo i tuanai mato. Pei ta ila o le whaanga tama i le tai, o lo ova ia pēr le malosi o koleninga, o au e wha pēr i fo i male au o le fautasi tasi, o lo o alo ina, e le tū pāo tama i tai, ma o lo o kapiteni ina, e le kapiteni lau i loa i nei fo i whaanga tama, le susunga ia vai mase no usita ma taol. O le tu unga fautasi, o le awha ai uma iai ta alonga, o le nei wha moe, o le fitus fultausanga, a malisi i to tonu o Samoa. Whai o te fo i mo tātou tala, manu i tele lama le whai ungo le neiva yaso, whape fo i lalo atu i le sāpati le lei, whasoi fo ia, ma ia manuia. Tono le nau alongo maua i le whaafonga anga, a le pa ia fo i o le atunu o lo o whaafonga ma mai mo mai. Ia le fonga fo i o le sui o le nei o unanga, le fionga i antawana lo vita fua o lo i Samoa. Ia ma le li poti ina mai o tala o meo lo sa tutupu, meo lo tutupu, ia tenane foi o tala i le nei aso, ia mai lo tātu atu nuu. Fai la o whaafonga mai pēr, e le fionga i atawa, ia moli atu le nganga whaaftai, i lo fita, i le nei vai aso atoa, ua whai uina nei, ia e tusai o le tautuaina pēr o lo tātu atu nuu, e lea mata ngā luenga o lo e au na mai e pēr, mo le toi le ngā whaaftai, atupuina pēr le atua, lau nau i le tautuaina o lo tātua tunu i so se ala, le ngata o fisosoani mai le tātua wharualesi, e le nei mai tau, ia ai o nisi foi o vaenga o lo e soifua tautua i lo tātua tunu, mo le toi le ngā whaaftai. Ia, o si mai la whaafonga Samoa, ia le foi la ua whitau i le mai atu o le tātou pokalame, ia ma le mafuta mai o le tātou rolungia i le nei foi vaenga o le aso, o le anganga whaaloalo la, ia e wha lau i loa tuai, ma le anganga fia le tātou ma lo foi ua mawhai ona fsota i mai, ia ma ofo ina mai lona taimi, ia e si o tātou whaafonga i foi sona whinangalo, ia a oli mai ai le wha moe pe o na sila fia umai le tātou tunu o le fionga i au nasa viane, ia o le tātou malo whaarolongia na o le ni aso, ia pe o na o leo le aliliwa tu ia le tātou whaatalitanoanga i le ni foi vaenga o le tautua al si fonga le tai fau. Ia ai toi lapta ia te pesa moa, ma fau tua tu whaololo ma au i lo tō whinangalo, ia i na ia tautua nā u tō whinangalo, i na ia whaatamali, ia ma whakerisiano, ia o na longo mali lea, ma longo le lei foi i le mātau mai alo tātua tunu o lo whita whaafonga mai. Ia, le ngang whaaralo, whiwhia lava e whaawheiloa i ma whaatalo whaatu i lau fionga, ia a le whaipule whaorioli foi o le sui o le tātou pati o le whaatu tua i le tua sa mo o tasi lau fionga unasa talo whalava, ia ma ia
manuia fo'i lo fenga iai ma le tātou whatalatanuanga nea fiafi. Talo lava, malo soifua manuia. Malo le soifua manuia sui o le fonga fo'i o le tātou pokalame. Ai. Whapelo e tu fo'i le ia male malo Samoa mwhaiona maua le nei pokalame i Samoa nei. Foi Samoa lo i tawhai fio laulangi. Ia whapelo e tu fo'i i uso ma uo ma ainga fo'i mwhaiona maua ma nei pokalame. Ia maise le whangaloina le wonga ia le ausale vi. O la whainga luenga pa ia le atua lo o talo le au ma le po no manua wai Samoa mo nei mata e au. Ia whapelo e tu fo'i mātou ai tu malo fa palota fa sale anga numero fa foi le fio le li o tono ya mi foi le fio taulangi ya ala tai foi ya le to fa mata matua ya me se ya upu ya te o fa le anam sal mulianga ya me so matu pitu nu i sa ai ya le fio foi le taulangi me se foi le ala tai o tofa ia ma pa ia o le falelua ia me se fo'i le malu ia salmulianga ia me se fo'i so matou no i sai pipi wa fo'i le afio taulangi ia fio fo'i ia le sao ia me se rainga sa tofa ia me se fo'i le suo o le mapu o le taulangi ia me se fo'i le afio utumapu ma le usoli ia la tai fo'i le falifitu ma le malu ia rainga salmulianga ia e fatalo foi i wo ma paanga o foi on ma menei pokalame e mise lavo i la tu lo langolongo ina ia le atu pati o fatu tu le tu sa mo tas fatalo fatu talo falava malo le tano fa le foi fa feilo e la fionga unasa le lava ua fa so poria mo lau le pai o le tu malo ia tenane sa mo fa fonga ma sila mai mo il tatu feilo inga le nei aso ia e sa no fa feilo ai i le vaenga e mo le toile nganga fa tai ia auli amataina lama ia le tatu fa taltanuanga ma feilo inga unasa vane la ufionga fa malulu atu ia ina ne ia feane so finangalo wa fetwala ina la ufionga ile ne ia so ma fa fose ia ona ia ile so tainga ia ma uma foi ma mai ona schedule le taimi ma le fionga ia sala vai mili le lua ia ile so ia peta yani ia masalo wa ngalo ile fionga fai pule ia le foi tunga tala sa fionga iai ia ole nganga faaftai ia ona we tali sapaia foi le fatala ulatu ia le fionga fai lutusi talenga ia va au ia le laua tatou mauai le nei filo inga matongo fie ia o le tūlanga le nai mo le toile nganga whaaftai ma wha malulua tuai fo i le vaenga inga o kau whaanga pelo fonga lafo sui ia ai le ia le tatou whai me wha solo ia ina nei wha lave atu i o teimi tāua o le ua longo maua sila fia le atunu le tō wha fo i lau fionga unasa ina ia ta moe le whainga pānota lau tū malo. Se mai a se saunuanga i lau fionga. O lea tonua se nau ta inga i lau fionga ua mafuai o na e le tō whalia. Ina ia momoe le nei vai tau o lau soifua. Ia, paftai su mo le whaafsili. Ia manatu tele ai tu ta ua o le tūlanga o le whaafsili. Ia o lau tamwhai atu. Ia, se a taimi o le li tangata. Ali. Pei fo i ona iai le nei vai tau fo i wa whai ona si ile lima tau vai le whainga pālota tau sang fo. Ia, tele lava wala sa tilo ai. Ia, o le vaenga mua. Ia, o le matu tu malo. Ia, ele tua fo i lalo leanga whaaftai le whionga ia tofa o lo tula email fo i nei taimi. I lona sao fo i le tu malo mis fo i le nei pa enga wa la malam whai. Ia whaaftai fo i lona iso fo i sao le matu tu malo ma le fo i tula i mai. Ia ai wa
wa ese manatu fu ile e tau wal tau sang fo ia ona tele ia tulanga o lu tau fo ia mese ia niso mana onga o le tu malo e mese matunu ia o mana o mion fatino ia ele o mafai ona o ia ile o nanga al suyo fa tula im nei ia e mese fo ia le titilo mato wa fio anga mese mato tu malo ia e tele lava ia tulanga taun fa le leia ia i tulanga tau wa onga ia o le tulanga suifua malolo ina e mese lava le tam fai atu ina ia u una ia tulanga o ngalue ina o tatu fatoanga ia mese fo ia fainga faiva wa me o tu e tatu wa ingai samo nei ia wa le leia le fonga tau maf ia wa le mo me uma le suifua malolo ina me fa pena ia pela o mana onga na tu pito sa mafua iona fa o sofia mo luang ia e si foi le lima e fia au na mo le tu malo e mesol matu no le fenga palo tu fo ia o tal fe unga fo i male mana unga matu no ia e mes foi le tu malo ia e tau vai la lo fo al fast ina ia se swing o tatu fenga malo ia mes foi le po mala e tu langa wa leva foi on tu la i mai le fenga malo lo ia terminei ia ai ole tilo lava ia lo ia foi ni me o tele a pewa a tina ina masui tonu tu malo ia me se lava no uitua pe yo si tali po tu le tu mo facil malo faftai a tonu nisi vainga na fia tu ina tu se facili o le wa ma wa mai lau forsanga le ai o le tu lai mai o lo finangalo ile tilo mamao le tu malo e tenane o lo fio anga i vaenga e fia whaalelia e le o mawhai o na maua le temile nei lo tu tofi o lo tu lai mai o le mātau atu lai ai pe a whai e moni se tau mate o lona winga e le o lango ina e lo tu fio anga a mese o lo tu malo ia pili fo ia e tolu le vevesi e nei o le ase se fa sa o mai so manatu vai pe a fai o le tulanga le ia fa fetai mo le fa fili e pe o le tamu fai atu te mo sola ele tasi se vala le tilo yai ele toa o e sa no fu tulanga i pili e tolu ia o le telefon matu tu malo ele o lango ina ia pili ni tolu le fa sa vale fu tu i no mafio anga ia oni mafua anga tau ma oni mafua anga tau ia ele o yesa fam talanga le tulanga le masalo lo forsil fio le tunu ia ai to telo matu tu malo ele o lango ina ia pili ni tol ia ai pe foi o isi tulanga a tau ele mai tabina fo itono matu tu malo ia mese lava tulanga to telo tu pulanga wa le ininga luenga nei taimi ia ai mese ia le vanga fo ia a disability aman ia leo tangata o ia la to mana onga factor a fa pe wa mana ia la to vote po la to palota il tau sang fo ia tau fo na mana ia la to fo ia tau ma la to fo leo i te tono no ia mese ia iso la to sao ile atina e no o le no ia mese fo ia le tato malo faftai i tulanga pe ona e sau no iai le la ua manino ia vaenga pe ona tau pu e tuai le finangalo o la ua fionga i le teimi umavai o le vaenga le pe ona e sau no iai unasa e fia faale le ia watu pulanga o le lumana i le o le tunu ma ele fa sala ese fo se manatu ile vai atu ile taule ai o ni ngā luenga e whaonga ina ai lea tamai ma le mālosi o tupulanga ina wai umai maonga. O lea se fofuanga i lawa fionga pe a whai e pale mai. O lea se tūlanga o e manatu e ono a tia e ai a tupulanga lalo wawa lea a whapitoa lawa i lo tūmalo. Ia, whaftai mo le whafsili o le tāua i o tūlanga i le tupulanga a mai tau fu te lo nuu mawhioanga e misa fu iso mātui tūmalo.
o le masalo le ono school pasene nga le fitu su pasene ila to o le ninga luenga ia le silingia tulanga mafuanga o isi wai o le ia onga ia o nisi fo i wa fainta na su ninga luenga ia me se fo ila to o faia le fatu ai nga tausi o le nga wino le vau ia ma le ati na o nga tai fali o i nga ta ua ia ai o la u tilo ma fa pe fa manu ina ia le tausan fo ia tele awana fa un so soangi i tupulanga talavou pe o termine o tele polo keti fa anga solo mtanga luenga fa to anga fa nga faiva polo keti am tanga luenga tinam tama itai mo va fo ia mo atinai me fai ona talotanga ia fa la pitonga ia pe o tulanga i au manga si tulou ia po o se fa la pitonga fo ia atupulanga ia e mawhai ona talutanga i koloketi nei e maua mai e sosoani ia e whai e ati na e al tupulanga talavou la tau ia e peo ia e koloketi o mea ngai mo le tulanga fo ia o mea tau lima ma tau whai o unga fo ia ina ia to e whaleleia ma ia whaleleia tili tulanga fo ia to mai whapitoa awa o le mea moni o lai to mai tatou tupulanga fai o tatou nu mafioanga ia ai o ye le tulang foi le o lava se le ne mafai ona tango lima ia mata ai se pisinisi ia ai o le foi ye le to mai ia te au ia manisi foi o uso tono o le tumalo e mafai ona sosoani tu singo o proposal wa ale lenga kusi proposal ma ave i ka ko tona fantia polo ke ia te lele vanua me fai ona sa me ia fa mandianga ia a ka kupolo ke po tona fan ia e tia e lava le tupulanga ia i lona malusi anga la ia te fa nga ia la taleni le wa o fato anga ia o si tala vo le me tau lima ia o nisi fo le fa o me afal ia e lo ia se a fo ele ise ma pupunga mai lo ye fo i se tino po se podi o tupulanga tala vo i tono nu mafio anga e fa malu si e tulanga le ai peina o la una vai mamao ye a fa pe ai fa malu ina ia o le a o fot fo le malu si malto mai lo ye e fe so soani e tu sena proposal fa mau popo ia au talvo ina ia mafai ona excess uma i tona fantia o lo so soani me ni so atu nu e me se fo ia ni so fala putonga ia ele mo fai on excess tatu fala tonga pulanga talavou ia ele no tu pulanga foi e mis foi ia la to o tausi ainga ia ala malolosi e nga luenga ia o me e fai on tu ia wa ale le ona fai tina e ma me fa pe mo soani ma ia tatu poloketi ma tona fandia ia la le se me popole la e ngate na maua ia me ai po me tau sami mo wol tu pe fasili ia mo folo la le e pe se tali atu le au te lenga na ul titilo le tamu fai e fa mo popo ia tu pulanga wa amanu ia matanga to nu ma mo tu pe ia ola le fultulanga ole ia o montanga fa le lotu o me fai ainga ia la le ola falo lo foi tatu nu ma fioanga malo lo ma va lua male sunga fa tonu ole o le nei au nanga le sunga atu le epa ya o le la ni liwa tu ela vanua ya mo se si foi vaenga i fia sitting ia ela o fionga unasa madanga fa ro ya fa lo fionga unasa fa fo rita pena so stemi pe umona vatu langona ole fitrenga se fuina e baba ia tu marto unasa e tala voulu so ifua lo au lelei i le matamatatu e pele a faina le a nei le matua o lo soifua ma lo wanga i atu i nei faiva fa por kiki na page tau te manatuan au matutua anga i ai a le pe ua baba i atu lo yo e ia a tonu sa le lei au ngā ruenga sa feia mo le malo ai te ia si fa manino si vai liu le mo le sila fio le atu afetai mo le fasili tu le epa ua tolus fuluono nei tau le matua le wo iai ia a komu lava e fai mengi so le au ke la ikiki
wo so ko ngol maya wo va so ko ngol maya ia ai ese ia wala wina le tua se foi time e pule le tua le time ai ole ia me tala masani foi le se tatua va ia ai fa nga pa ina tatu le tua pa fa pe wo le time le tua ia ole le langa au una sa ia sa ngalue tono tanga luenga fa anga fa nga faiva ia wa savalia le sulima tau sanga o ngalue le tanga luenga ia ole lua tau sanga o mawai nei ia sa o ona tanga luenga o se purisili lango le ainga tato mo tele sara fai e vai o tato tanga luenga sa vai ia o le ala o lua tau sanga le tanga luenga ia awa musu ina o le anga pa ia pe o lo terminate no le faranga mai tato no ia pe o le ala o si ele lima e tamo mo le fenga pa lo tau sanga fo ia pe o tulanga na ia sa telefoi tau sanga sa tau tua ma au ona ile le tato malo e me se tato tunu o ile tanga luenga pato anga fenga fai mani o lo tu malo ma lo tu fio anga au nasa pe e uma lo e sa lunga tau tu CV fa solo tu fio anga e pa e male one se ia pa ia la pa ina lo yo o iai se mafaunga i lausunga ni whainga e whaonga iai le ila lea man matango fie o leo neone pa mai to tonu o lo tutu malo. Ia, whawhetai mo whawhsit. Sa o le ia wa o i mātou tu malo e a mata tu lawa si ufanga si pa ia sa lim. I whanga e mese foi pa solo atu sa aima sa ipi. Ia sa le mata whanga ia so ia masalo le a tau mai tau o le sfulima lo sultau sanga taluai sa le sta ua ia telo matu au ta alo le white sand tamite le white sand ia al terminate ia o le ko white sand ono le te leo le afianga swing o le tau ia wa si sua tai ia me se foi tulanga wa telo tulanga o malafal na tula pe o fa yo vaenga e sala mati ai el tulanga e me se lavo matu tu mata fanga ya ai to si sila termine yo le wa fa mai ina el fausi ino talingalu matu nu to lo fa solo to ile fa no talingal ya ono puinga lavo o me se lavo el tulanga o matan si siltai ya wa sa lavo sa miuta ai e pei o le tamwhaetuna whaafsik. Ia, na o ua el mātou inu i whanga. La lawa whaatu mawina lau leo neone nei ua lo e foi whale o tali mālolo iai. Ia, e meise mapo toa i la tunu pe a bebela tele le la. Ia, e meise nei vai tau wa fia lau langi le COVID-19 pandemic. Ia, wa le e foi intulis. Ia, nei vai tau ia, wa koe whakulisi a kako i kako whaleo. Ai pio le tong fatu nai lo fafsil. Faftai unasa o ya ule taimi. O le asa sila i ai tele i va ai mai fafo e tele i anga i tonu o le parlemene. E tele le e yesia afianga o lo to fio anga ia ile ia o le fa mai le wa fia le la langi atoa. Ma le mea tau watina e tonu loutou lava i tumalo. Ia, whawhetai mo whawhsili tu reipa. I tu langa o fianga, o lo ia fianga, e pe o lo ia le whaltali malo le amua bisot. Ia, o whaltali malo i o lo lako experiencinga le fianga le o le ini malo, sa whalango lango ia le tupe maua. Ia, me se fo ia nisi o whaltali malo ma fale o tu mta fanga ia ua paenga na o falala ile a fia terminate ia a o tu langa lava ia le ola ia so uma il matou tu malo ia o le lava ia o matou tu malo pi e falang lango lava i fatoanga ia me se langa tai fale ona o matou tu malo e faisi tamau ainga i le ngata i fingota ia me se foi le o tele tamau ainga o mea tau mawhai mauan mātou nu. Ele o ile se awhianga tele wha mai. Ele i o man wha mai Samoa. Ia awa le vauna i ile tapenganga teimi nei. Ia me se le ngā lulua i o sui o nu.
ia una ia le toe o ngā lulue wa Paulo la wala fai ona tua e o tatu tangata terminate wa ho mai fama ia no fale o a inga la to pa sisi ale mo le talo le fai ya la ku nga kai mo mele a mal fingo ten fai ona a tau siele so fo malolo ina me se o tatu a inga i Samonei e pe se tau fai tu le pa Paftai au ia te pertemi fa mon mole unasa ile le vaenga leo le state of emergency. La sau sila ia i fa tangata o te pena e alu te tono le parliament. O te tau pea o na fa saina yo e atu mawina o le fo te fa lono atu o atu e extent ia le turanga lea. E ei se a faina o le atina e o le atu le fa wau pea o le fa sarea. Ia fafitai tu le po mon fafsil ia ui la utilo e taua ia tulanga i vavalo i termine la sowi ia me se wa mata ona masani tangata i le tapena penanga o ni me uma fai o tapena penanga i nei o me fa mai wa no foilo la tunu le me tauna fai taua ila le sowi ia peta ia nei ia wa fai si umi telefoni ona fa nga solo le so ile foco extend aku ya November ya o le telela la fianga ia o la fai business ia o la fai business lava o lo tua foi o la tu ainga e mese ia tu pe mau o lo fa lango i le aso mo le aso ia o pe o la fianga tele na o lo ia o le lava e fa nga solo ia tu langa e le so ia e mese lo anga i me peni so le la tu mai New Zealand e foi iso va lo fa peo anga i mai fofo anga i mai America ma i sia tunu ia o pui nga lava ia ai fai foi ai se sila fo fai ta ona pa le ni tu e lua ta fontil til la fai business wa la fai business le tax ma le mo fa pena le o la tunu ia ta ona va ai tu e lua ina ia pa le ni ia ulanga lo ia le ia le vau ia me se fo ia se sila nga i la fai business o la ila tunu ai o la sin muli so foi fa mon mole la tu sa o to ala oficini le tala vou no soifua le sa sila fa tangata tala vou o le anga i le mele o le tunu nei mate no foi ma tautua tu ai e manino le va ai i va mai sia tunu ma le tau mafai atu o saina i tono le Pasifika nei se mea ngole atu nei va ma tu tele la lang e man telefo ila resources e te fai tawai ma e matamatai yo e le ai la se te tonu e fai si le o manino le vai o tanta la tele sa mo i tu na vai America ia saina malana tau fai atu ia tu vai o Pasifika nei se me lilo le vai yo na sa uti la sila i mea o lo o iai tua saina malana ngā luenga wha komenisi ina ia tau mawhai e whaoa yo ele mau mea tō tino si a mai iso fina ngalo sa oa i mta upulea hea whaftai tu le tonu wa e whawhantate le whaasiltu le para tau whai pētali atu e sau le lava e nei vai tau wa televave fo le teknolosi nei vai tau o whai ona access umai e media ese ma whai tau i fo i news ma meo lo tupu wa mea moni ele na tia ele fa pe ele tupu mo isa tunu dai ole afia ai telo atunu ele saule saina sa wai ya ele na malaina full tato atunu le tia ele sa wai saina ya uia mala utilo ole tule le ina ia tilo malo le terminate ole o mai saina e o mai ngalu e ina ma fai business ina ia mau e full tupe mau al malo i tax mai va fa pena a lo na fianga eu tatu lo mala fianga ya e lo e foi me lo fa mai tu saina ni me o mai ai e mai se ia ka ko kilo wa makanga fa le ko ngako ka ko a foi business na ai ki fa lo te lo ta puni ia ai pe o lo senga mo lo wa ke nga dominating ia tulanga ai
i pisingisi mfale lo na iti ia wa fa solo al kulanga foi lele wa race competition wa pia fodinga mai wa tamine da sengar me wa le fai ngai ka ko fai pisingisi lai ia o compete mal au sengar ke ningai ia o afianga o ngisi afianga o le o solo si le fia la ku ia ele o ye sa fam talanga ai pio la una ta fai atu le vala na tu e pa le tale tu lo fa sif ai malo faftai mo tulanga mai pe ona e tau fa pupula mai unasa tu sai foi oficial le nei o nanga lo tu inatu a o tato ia pela ile vala le fie tu loina le tulanga le pe ona e a sau no ia unasa tu sai fa oficial sunga ya tu le epa e pe folinga mai ole sa ma ua e matou i lunga o le social media mai lo tato tunu a te nane foi o moli mau foi anisi o tangata taito tasi o lo i lunga o Facebook e fa pea o le to tele o la fai pisinisia saina e le o fai ani ala tu la fonga e au noa money tax i tu tonu o le tato tunu e le o te wina foi ala tu tupe maua i tu tonu o fale tupe o le tato tunu pe folinga mai la inisi o sfainga tu pulanga o le tato tunu na fa penao na os fa ia ila o fai pisinisi saina ma nga o ia ina ai ni tupe te tele e pe ona matu maua atu nei ai o le la pe ona e saunua o le nai tipi ia mawhaila fonga company saina ia se mai tonua le fa sa onga o le mea le pese se le tala na matu maua mamau atu nei a o le nā lava e tipi la fonga pisinisi saina ia se toi a mai a yesi fa mani nonga fa mo mo unas va tai sui le o le tam fa tu tali fa silia tu la epa ia e pe o na vatu le vala na ai e sa o le ai me na tupu foi ia e pe o le kisinga le usinga le sa os fa ia ni so tupulanga e mama ua tu langa mu fa pe o ke ua la ko pe pen ia o vaenga na le ua mala malama tu langa na le fu sa nginga i lunga le media ia le to fi o is fam talanga ia o le au te lenga o la o fam talanga e pe o na fa tu te mu sola le tilo mama o le malo le mafuanga na le pe ku le mai senga mai o le fengo pisingisi mo me fa penga inga ia ke le ku pe maua o mafofonga nga ia ai e fo ia fianga e pe o kam fai kali ko ia le il faxilia tu le epa ia ai pe o lo faxili su ia salolo o sila fia la tu no ia kulanga le fai fengo u fai tala e no mani fa mo monga no lo ia lava ia vaenga lo patino ton ia lo faxili su alo faftai o le si vaenga e fia maua tu e se mana malama i nei lo matou i tulangi o le folinga mai le whaalongolongo atu i whaatalutanu noanga nisi fo i o fionga i whaipule o loo iai pea i tutonu o le paia inga le nei e maua atu ai ma whaapese manatu o le to tele lamba o le tatu atunu pea ma le walu iwa se fulu pasene po le iwa se fulu 5% fo le tatu atunu e le malama i lo tatu whaavai ia e mese foi o le tango fia ina o lo lato sila fia pe lau te le fia malama i tu la fono ia lo tenei o le asa fina ngalo i lau fionga o iei se manatu foi lea e fiso soani e le ngata o utau o lo whaolioli i le tofi ina ia whaamanino i o tatu tangata nuu e le ngata foi leo tangata o i tumalo ia le tatau wai o na malama o le tangata Samoa lava ia i meo lona tofi. Se mai a se fisosani e lau fionga i vaenga lea. Whawhetai sui. Ia, whai fosi te leo le whaafsili. Pe o na siringa e tūlanga le malama le whaavae ma tūlanga whapena e tāua. Tāua tele mo le nofo malama le tunu. Wa pe e malia i fo i saunoanga. Ia, te leo tatu a inga i tua, me se nuku mawhio anga i
e me se o tangata nu ele o malama i suinga e me se ia fa suinga fa vai ma me o tula i meltemi nei ia ona ole tulanga fuile ole lua vai tolu lo miel tatu malo temi nei ia fai lava si malo si tele i tulanga ole o suinga o tula fono ma tulanga fa pena ia ele o ela sa fa matalanga su ele tulanga le ia Paula uia fa matalanga fuile e tau o tele so tangata nu la vo Samoa ta ualo no foma e malama i fenga fa vai ia ina ia no foma malama wa malama ia tatu tangata nu ia i le pule ali ma fai pule ia fenga fie fo na malama tatu nu ma fio anga i suinga pe a fai atu suinga wa malama ia e fenga fie fo yo na fai sola tu sao ma sola tu fui manatu ia po se fina ngalo fo le tu malo i pili po a lava suinga fai ona fatula e me fenga malo ia pio le tulanga tau na ma o se me te tau na i lo mai tangata nu Samoa ia me se ia pule ali fai pule ia tau na malama i fenga fa vai ma tulanga fa pena yo launa tam fai atu lo fa sili so malo fa ftai ole mafu anga o ia ai le vaenga lea ona o tangata o le nia tunu e o ale tupulanga talavau e malama lo lato fa vai e fiu foi la le porkiki a le nia tunu e fe alo fai e tau tala mai tangata o lai tau tala i lo lato fa vai ai aftai o lewa ma watu lo finangalo ia mai langa e te tau ai so tangata anu e le ngata o le nia tunu o Samoa e peia o ni tala fa so pito foi le tawana i loa el tangata le tala fa so pito o lona tunu ia tanane foi o meo lo tea e le malo ia manga ia tula fono lona tunu mo le toile nga fa aftaili se tato e foi la i tau mo fainga foi o lo i lo finangalo mo le fa le leia le ngata o lo fio anga a o lo tu malo pe a fai ai to manu mai le langi e fa paleina o le tau sinionga i le palota o lumana nei le na ta ua le o to e white sand ia lo tatu tu malo ona o afianga te tele isuinga o le natura ma ona tulanga pangatia sai il temi umavai o fa pe le tulanga le soifua i o tangata o tu mau pea le no fuanga tuai tu matafanga pa ua anga iona fa solo i nuwa uta ina ia manu puipuia mai ai le tulanga lea a wa fo ini fuanga sila mamao la o fionga e toi fa le le tulanga le pe a fai ai pale mai ma le nga fa lo uns aftai sui mo fa sil o le tasi le vai ngata o ngalu ia pule lim fai pule ia ele sila fia umale lalolangi ato ia onga sunga tau o le mta pula o lunga foi e tal no lalolangi mai tasile isu pito te le lalolangi te mine o le sia ingol tau ia lo afie foi la tatu ni Samoa ia o afianga na wa matau na me i uka kangaka i mai e no fuanga tu matafanga ia o matou nu isi ufanga te mine ia wa mai ona fausi ina fale le nu yuta i masalo le ono se lau mita mai le main road yuta i melo i fatu angolo fausi le fale nu ia sa soani ia le fala putonga le etra ia o le famo moenga la wa fale ni na fai ina ia se apitanga mas me fuile sulufa ia le fio anga ia pe atu la i mai ia tu langa o mala fale na tu le fo wata tu ton me se lava ni Samoa lo fo ton o le sisiano o matangi malo lo si mafa ia tasi we nai tu ta o lo fata o ia tu langa le wa matona me i tu tangata le la wil falo mato no si fanga yuta ia te le fale e uma lava ia e tolu tangi vai la popo ina ia one i motusial swa vai ona na me swa vai ia o foi le tisi ia pe tulanga ta ona ia ai me se lava to te lo ai wa mata ona me i yuta e ngaru lue ai
mawhai o latou whale. Ia ona o le tūlanga lava leo le maale ale o swing o le tau. Pei o le tūlanga tāua na, o lo tasina vaenga tāua e ave fwil wha mamafa e tūlai mai le ai manuia wha moe moe le tau sangfou. Ia o le wha lelea lava o tūlanga ia. Ele ngata la o apitanga ma me e mapu ia la fioanga i temi o malawhana nātua. Ai ia una ia tūlanga o whatoanga. Wa o le aunga leo o whainga mea tatu atunu. E tua lava i tatu ele me se lava ia le tūlanga le whonga tau mafa. Ia o whainga le kalo, ia o le whai. Ia kovingai mangioka wae. Ngai la au e kua kako kai meo wha wae. E whaianga ngau ia la mangioka ia ma le ufi alae malu leilonga i o ilalo. E ma whai o ngakua i e kako wakungu. O afu ingisi mala e o mai. Alaua i wa umanga i ese plana ale tu malo male nu mala fioanga. Ile me tua i pe afa pe tu la meia mala fal na tua. Malo faftai. Le fesuia inga o la tu malo fa la fanga. Pesa ia il taimi o mawai i tu malo fa palota. I le vai taule nei male oli mai o le palota lua felua tasi. O iese fesuia inga o lo tu malo il vanga. E haftai ole ele se swinga na Paulo swinga le yo wa suil fai numero ol matu tu malo le sa fa sale anga numero tol ya le wa le ko prop matu tu malo lo loka lo numero fa ya le wa o mare prop lo li folok e o swinga na lo il termine ai o yese swinga i tu langa o pantries po tua o yo la lave tu mauia tu langa i pantries. Malo whaftai o le mesili leo manino atu le vaenga. O le fisoi ta inga o le ati nai. Le mau atu whaoloa ina tele le atua lo so i fua fuanga il ngalua ina o le lau ele. E tenane fua o ngā te whali. Le lau maa fuaio na ele tofa. Ina ia whawhatu ni porkalame mo tupulanga. E pelai mau atu. E pe tau li lifa ia le porkalame ma le fua mamao ala o fionga. I tupulanga o le tupa wali. Le asa sila e le tupa o tamaitai. I neo la tau foi mata fai yoi e le o mawhai o na tino mai o na o le aini ngā luenga. Ai e te tau na wha tino ma wha loa mai whafoi le lumanai. I ni porkalame o fua mamao i lau fionga pe e tūrai mai. Ia, whawhetai seu. O le tasi fo le tūlanga tā ua wai e pei o aso ia tau lo whatoanga. E pei sa mafuli lawa le tatu tūpā malos. Ia o nevai tau, o te le fusuinga. Wa e foi lau fai whatoanga tamaitai se tu lo. Ia, ai mise lawa le tūlanga o le ngalue ina to ngalau ina faisua. Vaenga ia le leite le ai le tūpā o tina. Ia le whainga o konga kāpisi o konga kūpama. Ia o leso i atina e o mafuri e le tūpā o tina. O le tātou atina e le o pāmoa, kakola fumua. Ia kakinga ki ngā e o afoi. O lo kelele mua o lo awinga mai au koe Amerika e mor kakua kungi. Ia le maua kaku mo sa mua inge e sili aku longa kofu. Ia koe toi soifua malolo ina le tātou molo mo inei. O nisi nao ati na e o lo mawhai o na ngalue ina e tātou tina. Ese mai lātou lava mtawhai oi masani pe o whale la langa. Ia e pefo na tau mwhai me mta ngaluenga o tina mata mai ta. Ngalu lue whaatasi ma waluma. Mesi fo ia komiti tua i luma fioanga. Ia tau mwhai le tue whaalola mai le ia sae ia ma nai tulanga fui ia vai. Ia ma tulanga fui o mea tau lima e mwhai o na tango lima ia tinama matamaita. Ia e peo se whamtalanga na se ue tale tue whafsik. Malo, taua. Ia vaenga ia whaftaia i le tōwha alaua fionga. Ia i tūlanga fo i o lo tau iaile tau ata inga mō le lumanai. Ia pe a whailawa ai tō le pule a siu i tūmalo. Ia mō le tofi e pe ona
tau wā iai masi iai lo ao ile ne vai tau lo soifua talavou mai ane fo'i pa i o lau fionga unasa ai i lau mafuta i te tonu o le whatuatua i le atua sa mo o tasi e iai se vaenga o e maua i te tonu o le pati e whatupula ia i lo finangalo i le wha moe pe ona o foai lo finangalo mo le tofi o lo tumalo e ise vaenga o lo whatupula ia ai ma wha o sofia ai ia lo finangalo ina ia a ngai pe i luma le fina ia whaftai mo wasi ia e tele atu langa tāua fui le mafutanga fui tunu le pati o fast ia e me se lava ia le mafufonga le tas ia o le ipili e tolu ia tau whaofi ia e pe o lesi na taula tāua o mwhai ona mātou ngā lurue whātasi ai. Ia mauna ina lava tūlanga o le fia au me lalo pāti ma tamo e mo le whainga pālota. Ia e tele a wala o lo tilo ai. Ia e pe o le vaenga tā ua lava na o taula i ele vai ia ona e whaisi tele o fianga o pili ne tolu ma a tonu si le fia la tunu. E pe au le teme e afu e pāsi ai ma whaanga iu tu la fono ia. Tui. Ia, pēno whatoro sinu muri, pēno whai atu na e tā ua unasa. Na le lei whaatuatuaina oe e le malo i le ngaluenga na tu inatu i ati. Oe te ngalue ai sa e sui pule. Na fo la ua maua ua sosoani le malo e whai le whale o rotu o fio anga iuta. O iei le tise. Ele i lava ina mea e ta otua i ati oe te leo sosoani o le malo i lo soifua. Io e le ngata i lo lava soifua a o te tono le fio anga. A le lava ua e le anga i ai e lango le malo sa sosoani i ati oe lau ngā luenga. A le ua e anga i. O le a se afuanga. Wa fuai ona e le lango ina le HRPP man malo te me. Aftai tu lai pa. Ole wala wina ma le o nanga sa fatino le malo. Ia e mole atunu lau tele. Ole tulanga na sa una ia tulanga ole nga lue tono mtanga luenga. Ia faise sa mole atunu. Ia mse lava le fai fato anga ma le fai faiva. Ele fa pe o talu nga lue le malo na tautuani fai pule ma le ai o nga lue ina ma le wala wina i tono le malo. Ole si ilo le lima au na tatu tangata nu. Ya e pe ona i fol tala masani vau. Ya aku ko vau ka vale vole le ai le ku ka va ala ero ka vale malo yo me do vau. Yo feira me la malo ya. Ya pe e ma ye ole se tala e vatu fa pena. Ai ole au nanga ia sa wala wina i foi ma ngalua i lalo ole mtanga luenga fatu anga fena fi. Ia e whaftai e fo ile mtanga luenga sa ngalue ai. Ele whape wa iese se lape po se au nanga po. Se meo matu fe se e mai mtanga luenga ele ai o le lei whaanga solo umatulanga o ngaluenga me se wati na e mtanga luenga. Ia ai ole fifilinga lava le tumalo. Ia me se ia lo uni tangata o si lo limo tiala le fast. Ia pe ia e tulanga fuile le fece loto sisi a mela fer parti fial wai ai fai me fa longo la me finangalo le tu malo ia ni foi no ai malo faftai ona ole va ai atu il tatu taimi unasa ai te tasi asi fisili lea ia ona tatu o atu le si uyo le tatu maftanga i ni vaenga o le aso a fa pepa sia pili eto i lou lava tapena mo le palota i le luafe maltasi, luafe luotasi. E le tele o vaenga o lo i lo finangalo, a wā lo fioanga male tu malo. Ai apasia nei pili e tō. E iai se fesuia inga i lo finangalo, e topu mai ai lea taimi.
Malenga whaarolo. Ia, whaftai. Pia o le tūlanga le whaatali o le launga whaatolu o le tūlafono. Tau whaofi e tō, pili e tō. Ia uia ma le sauni atu le whenga whāloto ma le tausanga fō. E le se tūlanga e awhi ai. Ali. Ia, pau te talo ia i umanuia le whenga whāloto i le tausanga fō. E pia o le vainga taula ina le iai, ia me se fōi ia le apanoa e mawhai ona tūla i mele fast. Ia atonu ini swinga. E pia o le paunol vai taula i le iai. Ia mal tatalo i le ali. Ia o ka konga o le kapenga mfuafua. Ia o le ali e fifilia taitai. Mali. O le tūlanga tā ua nai nā tūt wha moi le ali ia fuafuanga umua wai. E alu malo so tangata ia o na muta lea. Ia ai o nai wha moi a mata i le ali fuafuanga whai a wale whenga palo to sanfo. Malo. O le mata watu toi 5 maninai se kone minute e tutoe o le tātou whatalitanuanga. Ai, amatuia i lau whionga unasa. E, mai sau nuanga. Po ngā whea lava e te manatu e pai ai lau whinangalo. Ia, o le avanuane mo lau whionga. Malengang whaaloa unasa. Ia, whaftai seu, e me se foi tula epa mo le avanoa. Kai fo mo le avanoa tātou te whaasoa ai, ia me se whaafonfonga anga Samoa i so se tuar ke lope. Ia au te lola avanoa tāua ne whaonga mo e whaetoi fusin whamatalanga mo le mātou tu malo, ia me se ia wō maa inga o lo whaiona papa au e tunu mau. Ia, o lewa sa uni le sui, ia o lo ni tangata whatau wa. Ia e momo e le tātou whainga pālota. Avel fu o le tātou tu malo whasale le anga numero 4. Ia o whea lava me o lo e nopi a iai ma au mauai. Ia, mana o mia lava lau te talo. O le mea tā ua lava ia te talo mai mo le sui. Ia te talo mai foi mo le tātou pāti o na tūlanga tā ua le pe o na le nā malaina foi tūlanga umai pe o na sila fia le atunu. Ia, ai o le mea tā ua. Ia, mātou te mana o mia la au tu talo. Ia ina ia whamalo sia i pēa ia le whatuatua. Ina ia ta mo le tausanga fōu. Ia me se fōi so tu malo, ia e whaftai fōi le fionga ia tofa lio fōleni o lo tūla i me fōi nei taimi. Nana fōi ngā luenga ki tā, ia le tuoi lalo le ngā whaftai. Ia ai o le tūlanga o lo ia le whainga palo te tausanga fōu. Ia te talo toi lo tu malo, ia whanga sa aima, sai pipi. Ia, tula i mai, ua whaataua lau pālota, ia ai pālota mo le sui e te iloa. O lo musu atu le nganga pai e manuia e le nuu, ia o tātou ainga. Ia, mai se fōi o le tātou mālo mo lesi 5 tausanga lo i manai nei. Ia, e pei o se whamtalanga lea, se umatu le epa e mamule toi le nganga whaftai tele. Ei fo ua eu fo na whaafu se ia lo teimi lunga o tātou pokarama. Ia ai paftai o lo mau pele le toa ia me se fo ia manatu e fau a walta tu tartelina turu a faafili nei tula le aso. E paftai tele alo fatu fo i wo ma inga o fai ona maua mai ia le nei pokalame i Amerika, ina yo a inga Amerika o ni Sila Australia. Ia ma Samoa nei, ia alo fa tele atu manu ia tele le whenga malo longa me se fo ilo weekend. Malo le tano whale le lau whionga unasa. O le ua longo maua e whaafonga anga Samoa i tu ese o le lalolangi nei o lo sa ili malo ma a whio ai. Tūlanga o le whamoe e pe ona mafuai ona si i lo au. Ina ia e tamoe le whainga pālota alo tātua tunu o lo oli mai na tau sang fau. Ai, toi whaalua tua se angona maulalo le tātou vaina ne ona ua whetualaina lau whionga. Ona po le finangalo toi. Ua ngalo le whionga ia salava i mili le lua. O la whionga na schedule mo le whatalinanga le so. O le anganga maulalo le na ia ma le anganga whaftai. Ia ona ua e tarisapaya foi ia tūlanga e pe ona longo atu e le whailautusi ia wao o le pati wha upwhai o le whatutua sa mo o tasi.
ia ona o se tau mawhai atu ale nei ala leo mamao i Amerika nei. Mo le atoe leanga ngā whakatai, ia wha mau lalo atu fwoi pia whai, ia o le ase tūlanga i lau whaafonga mai Fesili, ai ele manatu ua malie atu o toa fwoi tūlanga pe ona tu atu aini nai Fesili o fionga, ia te nane fwoi ole pa i ole atu no o fita whaafonga mai. Ele manatu, atonu ole atu e tala mai le avanoa i lo finangalo, ia mo le nei au unanga i se taimi o le lumanai, ia matatu toi wheilo iai, ai e pe ona e tā pā foi le nofu te talo atu mo le wha moe moe, le ngata i lau fionga a le lau te lenga foi o le pāti wha upwhai an whatuatua i le tuasa mo o tasi, ia o le nganga le nā o lo iai, le ngata i ia manuia lo o lo whaiva, ia ai ia lo whangia i le tua, ia sao mauli le wha moe moe o sa moe le tausang fau, a wā le filinga o lona au wā i au whai o mālo ma lai whono i mununu, ia ina ia unoa mo ni puapua ngā, a o le nei aso mo le toile nganga whaafitai, ia mao mātou momo, ia ina ia tū mau pēr le mālosi i lau fionga, le tino mala le nganga, ia wā le tāpena atu ma ia lava tā oso, ia mo le wha moe moe, ia wan tau tuai no a inga nuu ma fio anga e te nano le tu malo mai ka le sia, ia malo tātou malo ma le atu nuu, ia maua pēr lo tamau a inga wha le nganga, ia lango atu, ia wau tātou wa nao ni au na mai vai vane fo i lau fionga, ia i le whaipule wha au tuli. Ia, alo whangia fo i le tua fo launga whai ule ne vai aso, ma ia te pena lu tō wha o wan sa pati a tae o tātou toe sil whai si tae au mua, ia o le nei tūla, ia tuila epa ma soi fuina au tō au na, soi fuia au nasa, ma ia manuia le weekend. Ia, soi fuia mai manuia. Ia, soi fua. Ia, pā soi fua. Ia, tono le nāua, longa maua fo i lau tō whaafonga anga, ia tūlanga fo i o whatalitanuanga i le neia fiafi, ia ma la tātou malo, ia e pei o nau tō whaafonga ma iai la fionga ia unasa viane, ia o se sui whaipule whao lioli, ia wāna whalanga maia, lo tātou o tunu, ia mo se tofi o lona i tū malo, o whaasale anga numer wha, ia i le lumanai, a wā Samoa ma upu whai o lona whainga malo, mo le atoile nganga whaaftai, ia ona o tō whinangalo e pe on whaalia. Ma moli fo le nganga whaaftai, ia i nā ia li i e to lua, ia e pe mātau atu, ia e le o i longa o na whaatamali i ina o tō whinangalo. Whaaftai atu ai i le sunga ia moto ali i oelu li pine, ia ona o lo finangalo e pe ona whaalia, e le aise a nganga whapena o tau mawhai tūlanga le nā, e le ngata fo i lea, ia o finangalo e pe ona whaalia e ausio le mānei an Paul sa nele tau apai, e pe ia ona whautu atu, a le longo mālia e lau tō whaafonga anga, e tūlanga o whaatantanoanga, whaatamali i pea ma whaakerisiano mai o tātou manatu e whaalia, a wā o ia e loa ai le waa maa o le tangata malo na whaasino manga, e mo le tuele nganga whaaftai, o le alea mana ia foi le pola mo tutua ma le lupe tu pola, ia i au tō whinangalo vai e pe o na whaalia. O le ua, tū lai mali tātou taimi toi se fulu ma leo no minute o na tāle o le tū lai valu. Ia ai, wawai foi, ia i sau tō whaafonga anga, ia i sa tātou musika, e pe o na o le a whaafia fiatu. Moni na o mana o iai ia fusia fa ambafa na fana mangi o ani fai na tamani tua puanga e lo famoni e o i leoti
ele e o oe le maataunga. Safo I na mai ile e atunga. Undo uona wala mona leva ivangi. Nendo famoni na omana o iai. Nendo famoni na omana o iai. Uan sola atu uatu umai bayani le fatu. Oi talo fai ile pele le mana mea. Nelo famoni mo oele umalea. Amanatu ilata mafutanga. Safa anana iai ole anganga. E malingi ai o uloi mata. Na faa mahoni ile ando famoni. Nelo famoni na o mana o iai. Uan sola atu uau umai bayai le fatu. Oi talo fai ile pele le mana mea. Hello famoni mo oele umalea. Hello famoni mo oele umalea. Tula mai tatou taimi toi se fulu ma le 2 minute ia ona tāleo le tula valu. E whawhelo e tufo i pa i o le atunu. Whai on mafta mai ia te nane foi o lo tou whita whafonga ma mai mo mai. Ia, toi whawhelo e toi langang whaalualo. E whawhelo e tufo i le whatismai o ato Neil Patrick Tupuola. Ma lo la wale soi fo munuia. Aftail fatismai lenga te leo si vau sengi yo apo. Monica Scanlon, talo falava, malo, aftai. Ia, olo mafuta mai lava ia le to fine ia a inga o hana o tanga maia. Lave, malo lava aftai, fa pe foi. Talenga ia fata imo, ma le faltua ia Teresa o lele i putau, malo, fa aftai tele lava il fatismai. Ia ua fatasimai foi ia silo matua ia rosa, ia. Malo lava, whaaftail tap mai, ia sau lava ma le pese mo le manao, Felice Mikaele, wale malo whaarongia, e mese foi o manatu ale to lua le, manuia lua au nanga, ia, tama Samoa, pai Felice Mikaele. Ia, ole a tapenatu le pese, to es 4 minute, ia ona tāle o le tūlai malu, ole me moni lava, e pe ona silingia fo ile fianga fo ile malo whaarongia al si fonga le tai fo ile nei mai ngole aso mo le whaataritanua o le mātau ma maua tua i mōli mau fo i meise o le whaawinga ina o whetala noa inga o
maua mai le atu nuu i Samoa. Ai mise lava i la to o loo a fium papa au Samoa. To tele lava o loo a fium papa au Samoa. E le malama le tatu whawai. Ia, ai mise ai. O loo tasiale leo o loo tau whafonga e le aso ma le aso. Mai le fia tau sanga uma mai. Lea pe fōringa mai whato a tau suia ni ia ina ua tatala mai lea wanoa le ngata o le TV o le e whakasā. Ia a o nai a mātu au nanga i nei New Zealand ma Australia. Pe o tau fōringa mai ai, ua iai nisi leo, ua whaafonga e le tātou tunu. Ai mai lama i tau sanga umawai. Ia, e na o porkalame lama ale siali ile ave ne matai o tātou tunu ule ne mai tau. Lau tau whaafonganga. E pe fōringa mai la. E le mātau atu iai. O le alama le tala mai i le tai nei le atunu. O le ngā lama ko ke lango iai. Ma tangia mai ai. Se manatu whapena. Ia e o ila wali ianga mangi la whenangalo. La manatu. Manatu te le lopo la ne tūlanga tuai ngā tūla whano le tala no mai. Ia ai talo sia au ia au luoni ni tala o tātou whaamai malama le iai. Whawhelo e atu whatis mai o tamauli. E le ngata i leo sunga a hansi lilu mai ama. Ma lorso i fōmunia sifa lo me shek talo whalava. Ma lorso i fōmunia whaftai tele lava i lo tō whita tāpita pua i mali whaafonga mai. Le la ua tapena mai le pese ia e peo talo sangaina ia usi mai la le ia lau tō whaafonga.
toe 2 minuto na tane o le tūlai valu. Mātou atu fo, ia e leo toe mamau fo, staimi o le tātou ala la whanga, ia e le porkalame o le saafia le whai oa, ia i lalo le te inga le si ufonga o le tai au fau. Whawhelo e atu le whatasmai o tupe yusi whaumuina, malo lawa le soi whaumunia tupe whaftai le whatasmai le ngatai lea o le sunga ia Georgie Uswa and Puffy Schuster, malo lava whaftai tele lava i le whatasmai, sose whaatali Josefa, malo whaftai tele lava sose i le whatasmai le ngatai lea o le sunga ia kilisi la ulu. Talo fauso malo so formoni e lo sunga matango fil por kalame ia malo la van so formoni e lo sunga la wa o kilisi pe afa e moni la u faita watu ia ai ia manuia le ne fiafi ma tulanga o le olio li atu fo i fainga malo longa fafte tele la mel finanga fa lia ma felo i mai ia me se fo i o le fatasi mai malo whaftai. O tūlanga e pe o nei ai le manatu i na ia maua pea ni awa noa masui whai pule o lo o lioli i whainga pālota o lo lumana i nei. E pe o na momo ai i na ia maua ni awa noa e le ngata o le whainga filfilinga le maloto tatasi o Samoa. Ia sa whapena fo i langona i na ia maua ni awa noa ma sui fo i o lo tau vai tofi ese o le whainga malo Amerika Samoa ia tuila manua. O le whainga tāla o na tapena o awa noa ma sa ili fo i nisi e maa sani le lei ai i o tātou uso i tutuila manua. Pe fo ringa mai na le tasi alo mātou awa noa na whatala noa ai ia la tau foi o lo oli mo le tofi ko vana o le tātou whainga malo i Amerika Samoa. Ia, ai o le nganga malosi la o lo tupu pea le manatu. Ina ia sufi la ngona o i la tau o lo tāpena pena mo tofi. Inia la tau ati nae mani mea e fia whaale leia i tu malo. O lape ai le ngā luenga le whainga malo, ma sui whai pule o lo i ai le taimile nei. Awa e pie fōringa mai, e le leile manino o le tu malo, ma tangata anu o le tu malo. Ini polkalame o lo fōfou ma mao i ai lo lanto sui whai pule o le atu lai mai. Nai lo le mele masani ai, o le matu o le whangpia, o le matu o le luas futala, ia masina papakiue ma ona i le naso. A uma foi wa uma. E pe ia o nā tangia mai le whatem karasi aia. E whai ngā whirwhiringa i issues po o mata upu onga e tā ua e le leilau tele ai tangata. A wa a whape e tutu mau pea le tem karasi e sa moa tuto tasi i le tupe mea ai whangpia. O lona winga. O le matai te lea o le soli tūla whono lai ai tūla whono whatem karasi. Ma le whataunu ina o le whoianga o whainga whirwhiringa. A tu mai la e le matai upu sesili ma le whakeusiano. Ua whatau e le tupe ma le oa le larolangi. Laua ia te tauna tu watu e le atua. E te fili whaatangata soifua ai, i le mea te tauna e whai. Ora manatu mawarunga lana i nei, ina ia whaatalitala noa, a tātou sui whai pule o lo ta pena mo le lumanai. A wale mea monia, i le mātau atu ai i le whainga o campaigna, a se lau wafe po lalo mai o se lau wafe le tupe e ta pena le sui whai pule whai elan campaign e mau le taimi. O lona winga e tala noa atu ale se lau lima sifuru wafe anga i lunga. O le ane mafu anga o le ta pena i a lava o le tupe. Nang fo e le wha moe whaatau ele e kisi le tangata palota. O na maua ai lea o le tūlanga fo i le whapea.
a uma le palota le temile nei oi ua malo fato a va aia tae feilo aia ia le tu malo ina ua tapena foi finga palota i lesi taimi o le atu fatino fin o le ma fu angole me le ngola wa lo fai pule ia le na malo malona manatu fa maurunga a le o le kupelenga va kula wori ile ku ama ma kongu o tu penan fa tau mai lo malo e la se mela popole fai ngi singa luenga le mola ko o le na o se tūlanga ele mawaise atunu o feeling ngao na tai o tūla i mai nei e atia le soifua manui o tangata Helen urunga ono correction man na ia le whaafsiringi o seina sorry what I mean is ma na ia le isu ia seina whaaftai le tautua atunu ia malo whaaftai tele a Helen o se tūlanga ma ale tele le na Helen a mise le whaafonga anga le tunu o la e pisa mai tangata lai i Samoa i lea ia se mea o tupu o lea lei o kei mako i ngei ia o le mea e whai mai upo tamiti ia se whai lea ngai o lea le tūlanga o iei le lumana i man whai ngā pālota o lo o rio ni mai ai te tūla i mai le whai ngā malo le mwhai na suia o inala tātou te vaai ai i le whaalau te lenga o pili e tolu tūla i mai toia o le pasia e pe ona fina wina fo i matalo sanga ina e nisi ia matite e fo i nisi tai pe o tangata ta mai na onga whaaloia pe o le nai ali ali mai le te e al society aloia ia whapea fo i ma nisi a whaipule wa ma fua ona tūla ese ona o le maale ale o tūla fono ia e a whaina ai tū maanga o tātou tofi ia a o neila na pasia e whaalau tele o ia weka fiolai o inala whato a manino aila le popula ma le vaai pongi sālo tātou atunu o lo alalanga mai o le we still okay everything's fine ia mātou i ni Samoa okay ai o le upo le atunu ia e whaapea lao na o whaaliwa ale upo e whaapea e koe kangi fua vi ua ilungo le wha engeri ai a u whaalili ua la i sisi whaapunga karo sia la awangi kangi vi pe a whai e ilungo le wha engeri a wa o le vi ala e ali alilanga kangi leo ke lepa ia o le vai o se lua de fa solo le o na loi fufonga ma fa umaila na tangi io malanga fa lua vane le fa fonga anga Samoa nanga tūlanga fa pena Fo Brian fa toa umatu nei fo ile interview a olo malea tinu ile porkalame New Zealand ma ua fa ilo mai ai le pasio pepa piliki la e fausia ai le wharepuipui i vai a ata. E tasi ale vai i ai al pangota le ilalo le wala al wharepuipui. A o le la e whai lambara ngā luenga o te tau na tau fia loa a wai le sefe. E a tili au na so sola i whafo pangota. Oka na o tupe mau ale atunuu mau mawaiti me o pangota. Ma lo fau. Ua manino a sai efte na inga le vau minsta. E pe ona amatu ai le tusita o fia al minsta o ngā luenga. E le minsta o wharepuipui. E tā o fina ngā luenga. Ona e le i whaatino inala o le tula fono e pe on masani ai. O le tupe o lo whaangai oi e le wharepuipui vai a ata e valu se lau afe. Al tula fono lo i ai. E o valomba le lima se lau afe mara a familiona se tupe fai e kakauanga makua i angai le lei masa ausi le lei le whainga o tau o fonga. Ia ni company e pire inga i ngā ruenga pe whai atune tusi ofo e whai ele tenda mo se ngā ruenga. E le i whaapena ina o na whai. O le whaatonunga
o lo ngana isa mo le faka e fa pe o le fato nunga kapeneta faka fato nunga kapeneta e fa pe fa wa per tu la fono o ina e fa se fa nga e ta leni ma le silafia halo ma fa nau tamali o le atunu o lo o fa salaina fa pui e o ane fa nga i lo lato malosi ia matuli e taimi o lato fa salanga ia ma fa nga i lato ta leni ma lo lato silafia ele ai se tusi ele ai se tau o fonga na fai ele i ai se ata o le ngā luenga e pe ona lipotia mai i fe upua inga le anai una tau fe le si minister kapeneta le si minister kapeneta ai o na la mai fa au ele i mawhai ona tau fia ona ua vatu le polo inga ma le fa tonunga fa kapeneta fa au ele ia se ima fa to toa ne ala Samoa o lo Samoa ma le fai mai o lo okay ala tau po le ale tūlanga o lo o iai o le fo ila e maua ia fa mtalanga ave mai ia e tate fai tete fo e so nga ngana iai ina se i mauti noa le lei po ngā fio ta o toi le sa e ui ai na ua ali mai lunga ni ata mani pepa e faa mao ni ai le faa mtalanga e faa pea o lo o tau fio fia vanoa o tangata Samoa o lo o inisia tunu ona o tapu o pora so ono o COVID-19 ia o lo o awa wa ia tuaila malanga va lele ia ai mai foi li potia ila tau sai le pase se o le isi whainga malanga na te ena istanga tau le atunu a le awhaola la tau pase se o saina le foi la ali mai i fatal tanuanga nisi foi le atunu i le fai ungo le nei vai aso ia na tau fia le soi fua maloloina ni saina na momolia to se va fangota i le wafu i mata utu ia pia la tau fia mo le whaingo soenga ai matu le whaka o le whaka whatonunga kapeneta matu le whaka te tala saina ia maua te tala e au noa ma se nofo puipuia mo le sfulfaso e pe ona ia i unga whaavao malo ia mo tangata whemalanga i le atunu o le atunu o lona winga o le whatanunga le nā whaka ia e le ai se quarantine o ia tangata ia ai se whaalau tele i le lumanai ia po le ale po ngā whio ta oto ai ia le fo i vaenga o tala ave lo tātua tunu e whaisi whanonoa ia pia whai o loo wha maoni tangata e tausia le SOE ia a o loo solo musa pia i tai o le malo ona whaali ei winga ai li lilo wha pia ma le lea mio tonu ma le lea mio sa whaftai te lea dani e tu sai o le whaatalo wha mai ia whawhi loa e tu le ngang whaaloa le whaatas mai o le tamaita ia papalo loa Mary Collins talo whalava i lau whianga le whaletua ma lo so i fua manuia whaftai le whawhi loa i mai ia lo whatele atu ia te olua masua whape fo anu whawhi loa ia kuresa whaletanga loa talo whatalo whalava ma lo so i fua manuia ia o pepa piliki o fea e piliki maa malo pepa piliki e fau le whaalonga tulanga tua mawa e fo ia vaenga ia e whafte tele a fau sa pasi ina le fau sanga o ia nei le whainga o le prison tailo ia e moni le lei e whaftai mo tūlanga e pe o na sau noa i ai fau ia tātu fo e seisi pese lea ia tātou te mawhau atili ai pea ia e le nei vai tau ma mea o loo ali mai matutupu mai le tātou. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be road down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jump the line, a goldfish pie,
feel it come. Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar built for John and Big Al. Son of a gun will have big fun on the bow. So we are not feeling it in me manaya. If I'm a low mo for alla vela, I pisse maya. Oh, patata tape, baila a million na ualava. Una sawia tapa atofa uala balea. Fia teles pata ualoa matata. Itau si pele le olona ma ifako matangata. Tiri sa olope ayo se mel fai mo oe. Televisi pa na patapai a telefo imamo. Roja balada ko fish pie I feel it come. Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar built for John and Big Al. Son of a gun will have big fun on the bow. So we are feeling it in manaya. Angalo umau ala vela vea epese maya. E matata te baila ala a miliona ualava. E funa sa we ta fato fa uala balea. E fia teles pata ualoa e matata. E tau si pele le olona va e papo matangata. Sili sa olope ayo se mel te fai mo oe. O televiso papa na patapai a telefo imaboe. Oh, Japala, I feel it come. Oh, cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar built for John and Big Al. Son of a gun will have big fun on the bow. Here we go. Oh, Japala, I feel it come. Oh, cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar built for Joe and Big Al. Son of a gun will have big fun on the bayou. Son of a gun will have big fun on the bayou. Son of a gun will have big fun on the bayou. Tūlai mai tātou taimi sifuru ma leono minu te o te ainele tūlai balu. Ia, whawhiawhianga mātango whia marisi ufonga longo le lei, longo malu. Ia, ma le mātango whia fo o whawhiawhianga whanana Jerome Gray e pe ona pese atu mō loutou pa ia ele ni vaenga o le tātou alala whanga ele ni pō. Whawhiloa e tū whatis mai o reisa wha ia. Ma lo lava le soifua manuia whaafte tele ai le whaafeiloa I mai o reisa ia e mai se fo'i o le mafuta mai ma lo lava whaaftai ia e toi whaafeiloa e atu se usole ia kilisi la ulu ma lo soifua manuia e lau sunga li momua ia le fo'i aso datu mala ia e whaaftai ia I nei vaenga o sotainga ia o mawhai e ona datu toi wheiloa ia I le sila mai ia ma le mātau atu ia e autou saunoanga ma le whantas mai whaftai tele lama lenga te leo apineru I le mia ma futa mai Wellington I New Zealand ma lo lama le soifua manuia apinelu whaftai tele lama I le whailoi mai whaftai fo I le mafuta mai ia o manatua ma faufonga ona o le whanua noa I tūlanga e pe ona o tātou matawina o lo o ali mai lo tātou atnu. O vaenga e pe ona tau I te ite mai aini tūlanga whapena. Ia o le a maua le mani nonga fo I o ia whawhatala e lea mamau mai. O le a whaifo I aini nai sa I linga. Ia pe oni tala ua whamaunia ia tala. I nane I sasi ai fo ia se au nanga.
Ai, mole sila fia fo i ele atunu. E mise i lanto olo i Samoa pea. E pe e fōlinga e ti ngāi o lanto fina ngalo pe ai eni fesili e tauatangi ai e lawe ai i lanto o lanto lango iai. Ia awane ngalo, ma ia sila fia. O le tūlanga ia i le ngā luenga le media. E le whaperpeleina ni fesili. E matua i la langa i lunga le aulapa. Ngawi le aulapa tai, le aulapa uta. Ma wha e mai le aulapa tai. O lona winga. O ani mea lilo o tatanu. O fesili a le media. E sa ngōrea o mai lunga. Ai o inafo. E mate i ai, masila fia ai e le whaafonga le atunu. Se tangata o lo fesili ngia, a o fau i se tūlanga whaapea e pe o na iai, le whaatananga nea fia fise, se tangata o lo sauni uni a vea ma se whaipule. O inala e tau te sila fia ai, se tamali po se tūla fale e ma mao lana tō wha, ma lo loto lana whautautanga. E ofisilia ia le media e makua i laua e le popole a i tūlanga whapena e leo toi tau fia fo i tūla fono e pe ona sa wai ona po i ua mawai ia so stangata lama o le social media e ala fo i lao no mātou ala langa whapena ma mātou ofisili ona ua mai ona o mātou lai sene i le social media le nei atunu. Ua maru puipuia fo i lai mātou i tūla whono o le social media le nei atunu. Ai pi e pa o papa i le whaafonga mai o le tātou atunu ia ma whina ngalo ia le alea whaina le vaenga. Ona e le whaatau matatau fo i ni tangata o lo o whaaitu au o lātou manatu ia ma lele malam lama i tūlanga whapea. Ai, o tūlanga na e pe e whaamana malamatu. Ai, o le mea sile ona tāua, o le sila fiai, o le tamali e lavalana tofa, ma le tūla fale po le tūla, e lo loto lana whautautanga. E le peila o nisi o tamali ia, e le to e tau whaalau teleina lea manatu o lea matu e se tala. Le anga o le tele o whaatale noanga i e sau mai le tātou atunu. Atunu e sila fia. E pe e fōringa mai wa umana whaatale tala noa. Ni mata upu e tala noa ai. A wā a tātou mātau atu iai i lunga o laua i lātou o lo whaatala noa. Nana luatu ale fesila le media so e fo le wai luma i pepa matau le leila o le taua atu i la to o lo fa penana fa ya la to fa tanwa ai na luatu ale fesili sa mai me o ka mui mar ka fa o inata to te loai le tamali e lava le tofa ia mal tamali e matua i pa o mai au su me palo pa o mai ale al tofala ye ai o ina fo e fu ai le fanga filfilinga se tu malo o lo fanga i mai ele na suita wa song request please IT storm never last ya atono le na ua tapena mai ai raisa fa ia pe mo mai pe se mo na fa mo e atonu la o le la ta pena tu le IT e o si mai na fa fonga raisa e no so ai le ma pe se mo na o fata o si mo fa fonga ia o le ai what
O faatali tali mo oelo utina a o alula umalanga. Memu o ulau mutu matatalo mo oe a ota bala bala. O falling ala lele ua pei o se ata ilo une yanganga. Ma o inga ua o masani ai mala ungangana. Malumai ole afi afi ngoto ifo ole la anisi uatangi. Faalungo ina pesenga ua pei oni ange mai le langi. Fa solo aneleva ai tina ea etele onofo mai. Oloi mata uale mafayo na tatani ua malimi fa avai. Ole malanga tapua yeto efo imai mali manuia. Afa amoe moile aligele mafayo na fatia. Hello fa ua moni moe. Etuma wilo kulo tui Bobo fete iai Tina eo te tataru mo oe. Aluaso uasa uole po Tafia faalumo Fia maua o se tala ya O eletina o amai o e ima fatia. Ia, Arisa, ele manatu. Ia, tō maia I langi, manuia o le atua. Awa le soifua turu I o le siau tua. E tu sai o le whamanatuina o lona malu se furu ma le lua tausanga ua whamanatuina I le so. Ai, e pei fōringa mai ua whapenao na awina tu le pese ia na e talo sangaina o wale aso soifua o siau tua. Ia ona o le mata watu toe fitu o tātou minuto o lo tutoe. Ia olo ia ile isi a tātou pese pe o na tau sangaina. A ia manuia tele. Le whamanatuina o le aso soifua o siau tua. Ia ieleanga le leo le atua. Ia ilonga soifua. Ia ile ni vai tau a ua. A vea ai matangata. Tau tangata matuaina. Ia po o le matua tau si fo I tutonu o le aina. Wa inisi tau sanga. Ia wala I tau maafutanga. Ina ia tau maupealo I tau fia. Ia mavi ia e pealo tātou tua. Ole kule I le soifua malo tātou ua. Leu tūlai mai tātou taimi, luas funmarauno minute te ua te aineli tūlai mani. Ai toi fit, toi ono mani nai se kone minute o lo toi. Ola tātou o la fanga, ia mara tātou whaasaunga I le mito. Ia ai, o le pesele nei na tātou sangaina fata imo. Teresa o lele I putau, o le a tai nātu. Ia mo le nei teimi, o wāle whaafanga. Bad times are past with the wind. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. I followed you down so many roads, baby. I pick wildflowers and sun's hats on, and every road we took, Lord knows our search was for the truth, and the clouds growing out won't be the last. 'Cause storms never last
do they? Bad times all pass with the wind. Your hand in mine stills the thunder, and you make the sun wanna shine. Cause storms never last, do they, baby? Bad times, bad times, bad times all pass. Your hand in mine steals the thunder, and you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. And you make the sun wanna shine. Ia tono whaamuri ina fo I whinangalo e tu sai o lau tau whaafonga mai ia I pese fo o nau tau whaatalo sangaina ia o le nā ua momoli atu mo whaamuri ina fo o tau whinangalo. Ta mauli ia e fōringa mai o le ua tau mai le uso. Ia lama toenga o le fiafia mese le whaasauni atu mo le whaiunga o le mai aso I le nai tūlangi. Alo le tau tua atunu. Ia, mo le atu le whaaftai tele ta mauli e tu sai o le taimi fo'i no tātou mafuta ai. Ia, I lau tō langolanga mai. Ia, anga lele fo'i le atua. Ia, I tūlanga o le whaiunga o le nei vai aso e tenane fo'i o lau tō sapati le aso a tai au. Lofa tele atu. Whaaftai fo'i I le whalitua a papaloloa. Ia, I le maftanga fo'i e peo na iai e ui aina po fo'i le tātou taimi mafuta o no tōtuangia e peo na whenga iai ia le mea silo na tāua o manino atu ia o loo manuia le soifua le sunga ia sua e tenane fo'i o lau whionga le whalitua whaaftai tele a paparoloa manuia le weekend ia e tenane fo'i o le sapati a te utau tula mai le tātou taimi o le ua tau lua sifuru maraiva minute o na tā leo le tūla heiva. Ia, ai toi tasi mani nei se kone le omi o le tātou e vanga o lo iai. E na iai leo le manatu sa moa. E le ia lo tātou tau mai alo ia. Ia, ina ne I whaasiri tofo se isi tapu fo ia peo na whaatulanga ina ia e ala tuai au nanga whaapenei. Ia, o na iai leo se manatu ia ina nei tu fa poe vanga tātou pe a pe fa fose mai tātou lai ai fa pe ia so matu tala ia o le nganga o le fa aftai ua silofia le tua ona o le nei fai tu lana tātou mafutai ia ona o lo tu wa fa tamali I ma lo tu wanga fa kirsiano ia o mafuai no fo mai o tu te me lango mai le nei o nanga ngata I lea o lau tau wha whailoai o lau tau wha manuia ia lea ua tau awa ina mai ale nevi vaenga o le au nanga al si fonga le tai fau ia au noa manifita o lo iai mo le toile nga whaaftai ai mātou te avatu foi malu I o tau whinangalo vai maluina so tau whaafonganga ia pe a whai ua le iai se la fonga o le tau tamari I lau tau whaafonga mai ia pe le tau la ulu foi sau tau mātau ia e sa mātou wanga ua pao papa I le tātou mafutanga ma le alalwhanga I le nei pō o no mātou whape atu lea ia le Samoa le atu no pele ia
matua whaitama atu I nai luto pa ia ma luto mamanu. Mangalo ai so mātou whatamala ma so mātou le ni ngau ia lo tātou palewhenga ia le nei po I lautou langolango mai. O na mātou ai o ia tu le ma whaololo ma au atu. Ia, mangalo ia se le whatamala o lautou o wauna. Ia, wao se angalawa ua le mi ngau ma le tau tamari I lautou mafuta ma le sila mai. Ia, o le whatamala fo le nāma a vea ai ma lape le ni o nanga o le sifufonga o le tai o fau. Le whamalulua tua I le vaenga ia pe a whai ua sala se pati I le tātou mafutanga a o le ni pō ia o le anganga whaafutai vi iae. Ia ma ia manuia tele le whai unga o le nei vai aso I lautou whaolanga Samoa. Ia ma ia aulia sa pati sili o na manuia ma wai wha manuianga whale anganga. Ia wale nā vai aso fau ma le amatanga o le nā masina o li mai le vai aso. Iai, ia o le nei pō, ia o autou o ono nei, ia o insinia o le sunga ia Dani ia Epakati, ia le sunga le whaatonu, sunga le o ia tuila epa sua whaaftei sua, ia ma soifoina lautou o ono, ma tau te whaatou wha soifu atu Samoa, soifu ia mai Manuel po. No fun away. So
mai feleni ole a ote ola ole basa eli polei beleti ei hala mai samo siata ele ele e mana tua vai pea le autase. Oh, I never will forget you. Samoane haloatu. Oh, I never will forget you. Samoane haloatu. Say for my Samoaru. Say fayatu ola fatus. Say ole susane so sonoinaru. I felt pele I Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa di Galoatu. Oh, I never will forget you. Samoa